Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin, papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat mi manen ti agyaman iti awan sarday na nga ingkay panang tartarabay dito'y nanumo a channel tayo. Ketkas iti kanayon ko nga ibaga, anusan tayo ko mga i-check no legit matlaang ti channel a pagdengdengagan tayo. May salaang ti YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama, awanen sa balipay. Ket no addaman, dagiti kapadpada wenno kaparparehas, dagiti drama nga intay mangmangagan iti pudpud no abiyag, kastameten kadagiti daddumapay a drama a may patpatangatang dito YouTube, ket saan a naigagara. Amin dagitoy ket manipod iti nasariwawak a kapanunutan dagiti mannurat a gagayem tayo. Kastameten kadagiti naayat a mangipatpatulod babaan iti messenger wenno dagiti letter sender akayat namet ti mangipadrama iti kapadasanda iti biag. Intay nga rudan denggen dagiti agsasaruno a drama. Ti surat ngayon ta drama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jackie manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga linged na kumalatan iti nagan a Jackie. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay toy padas ko apatsek a makaibati iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. No iti pagadalan makunak a nasirib wenno nalaingak. Ngamin manipud elementary, high school ken agingga iti kolehyo ket siak ti kanayon nga agtapuan iti klase mi. No may papanmet ken ayat awan pay pulos sineryosok. Puro laang fling-fling. Iti kinaad-ado tinagbalin a nobyok, tipay laang mat classmate ko iti high school ti binmayag a nakirelasyonak. Nataer ni Rodel. Malaksid iti dayta, nagagat ka nasingpet pay. Dagita tinagustuak ken kuana, iso nga inaklon ko. Iso na laang talaking probinsya. Iso a probinsyanong probinsyano. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akon iti may 3 atukad ti kolehyo. 5 atawan mimat idin nga agayan ayat ken ni Rodel. Kastoy man dagiti pasama. Agasa man, daktil kaya man dagiti tarakan mo ababoy, Rodel? Ha? Jackie, ada ka mat. Kaano kasi mangpat? Kasangsangpit ko lang. Nagpala sa klabiit, sakto'y may dito eh. Kailiw na siguro niya. Isuan nagdiretso ka dito eh. Ah? Amang ano si Kati mailiw kanya? Ni, naglaing kan, babe. Apay nga mo. Siyempre syakpay di ko nam. Kabisado kan, babe. Inuray nakla ko man dita balay Ado tilamok dito eh. Okay lang. Kaya't kumatakitaan dagiti tarakan mo. Babasit da pa'y dagito eh. Di na udya nagawid ka. Ita, dadakkel nan. Ay katuna. Nagrawod damot ngamin amangan. Di dumakkel damot adagos. Sa bagay. Ala, kumuna kan dita balay. Urayan na ko ni Jay. Wali sa klabit dagiti rungit ti baboy. O sige yaron, babe. Tani, nagadungag pa iso ti lamok. Agmerienda ka pa'y abalasan ka. Pangururayam kini Rodel. Nagpakan gamin ka dagiti baboy na kay.
Wan angkal, madamdaman ton. Urayak ni Rodel tagidan kamin ton ngag merienda. Sige. Sikati makaam mo jake. Ala, panawan ka pa'y nga raw dito. Mapanak man biit ije balay da pare nardeng. Anya ti aramidan yu ijay, angkal? Mapanak ko man kita anti impapanday ko abuneng. Bareng nalpasag. Ay, wan ang arod, angkal. Sa nabalay, ta sigurado amal-malpasan ni Rodel. Danunan na kantaw dito'y dayjay. Wan, angkal. Mala, ipapabalay mo latanwag. Wan, angkal. Awan rin mga pagdanagan niyo. Okay, aklaan. Sige nga raw. Panawan ka dito'y. Sige, angkal. Kaano ngay mananti pa nagsublim ije bagyo, babe? Agsubliak matlaang inton bigat, babe. Nagbiitan. Diyak pa lang na ipapas ti iliw ko. Ngam panawan nakmanan. Ah? Ay kat ipapas mo nga minan ita, ah? Amo mat ajak mabalin ti basta agabsent iti klasek. Diyak kayat nga damamis ko kadag iti lessons mi. Okay. Maawatan ka matkit di, babe. Ano apay matngamin? Nga ijay pa'y tinapili mapagadalan. Katado mo ti pagadalan dito'y ayan tayo. At ita ka manan, babe. Di mat na pagsaritaan tanda ito'y abanag. Ala, wenen. Nangabakan, babe. Basta, di nakisuksukat ijay. Ay, sus. No talaga kayat ka nga isukat. Di inaramid ko kuman, idi pailaan. Day tamot lang ti kunak, babe. Loko. Pagandar manan ako nakti kinapilosopo mo, Rodel. Ha? Katugali na, ha? Wala, umaykan. Tas umrak ta di ta balay. Intaman man kita iti mabalin ta meriendaan. Kabayatan ti panagis istoryata. Medyo agkiraos nga minan ti tiyan ko kat. Okay. Alam, dagito'y anatang kan protas. Tasan nga isupay agad gatangam ijay syudad, anak. Wen man tatang, tani, nangina nga agpaiso ti magatang ija palengke. Ay talaga nangina Nga main, ang angkatan damat. Wen nga rod tatang. Ay, at ngay nga oras ti rubuat maunton bigat. Masapa ak tatang. Agawid ak pa nga min ija dagus ko, sakto sumrag ija pagadalan. Kastoy na paila nga rudag ito Intun agsapalangan nga ikargak iti plastik. Tapno saan nga aglingat. Wen tatang. Ay, tulod na ka din ni Rodel. Wen na Siya ti mangitulod kan ka ijay crossing. Ni Rodel ton tatang. Sige. Tamasapa kami tong aron kanina nang mo mapan ijay talon. Oy, best. Nakitam ka din ti kabarbaro a security guard iti entrance ti pagadalan tayo? Saan pa'y mat best? Apay, ada ka di manen barbaro a security guard iti entrance? Ada, best. Narishuffle dan sa ngamin iti kalman. O, di mayat. Iti kasta, ada manen baro a pakigayaman ta. Uy, may na. Nagwapo si ka. Sigurado ang magustom day jay, best. Anya? Sika talaga, Wilma. Igaraw mo man ang tiki na maldita makuna. Ay na, puwera angaw, best. Amok akakas jay ti type mo, anya. Pagkuna amat, best. Ay, basta. Gwapo day jay agad. Oray mapan mo kitaan, best. Anya? Mala, kitaan tanto intun rumwarta dito'y pagadalan, best. Ay, anyamutan. Itayak pa lang ang nakaidda, ngam talaga atsak maalat iturog ko. Saan amaikat iti panunot ko dayjay a security guard? Pudno ti ko na ni Wilma agwapo. Napintas ti pamagina. Sakit napudaw anadang ka. Chinito ngamin. Iso talaga agwapo.
Naglukon. Apay ngay ajak matan malipatan tilangana. Nyamutan. Tinasayat. Bumangon akmankit di. Tamapanak uminom iti gatas. Barang makaturog akmatan. Hi, Jackie. Good morning. Hello, sir. Good morning to. Si Kamet. Joey ko na malatan. Ha? Nakababain mat no awagan kalatan itinagan mo. Sir, kung naklatamat tan no at data dito'y pagadalan. Okay. Angam na duduata. Uray Joey ko na malatan kanya. Wen? Okay. Kahit, kasano? Okay ka kadiiti ko na amapantag dinner inton malpasti klasem? Okay lang, mat. Okay nga, Rod. I-chat nak to apama na malpasti klasem. Tadagasan kanto. Wen? Malpas nga minti jutik inton alas 3. Okay. Oy, best. Apay, best. Amom ka di agumurgura aken ka. Ha? Ne, taapay mat, best. Kasano? Di nakmatan ikuy-kuyog no kasdi nga agsarak kayo kini-chinito. Dakda kayo matlatan ti rumrumwar. Ha? Sika talaga, best. Kunaklakit din no, anya ti kunam agumurguraam. Joke! Angam ne, kitaan nyo ang mga numaamuan ti school admin tayo. Kat agpada kayo amadaksan kini-chinito. Hay, wen nga rod, best. Iso medyo likliklikan mi ti agsarita iti unag ti school campus. Amangan nga minada makadlaw kada kami kat ipulong da. Una, iso ang masapul a doble ti panagan na best. Ang aguray ka. Kasanon ni Rodel no inaklon mo matgaya man ni Joey. Ha? Ay, kwa? Bayam day jay. Sana bale tada ijay probinsya. Di nantulakit di maamuan nga da sa bali anak irelasyonak. Basta di mo ibagbaga best. Ay, kaloka ka, best. Ay, asino mat ngamin nga iti saan ama in love iti dayjay at chinito. Ay, di pa'y lang amin siyak mo tinaram ti loko. Anya? Wan, babe. Kasangsangpat ko lang dito'y dagos ko. Sika nga'y, anya ti raramidam? Awan, babe. Nakaindakon. Aduti naramid ko itay. So, medyo nabanugak. Ay, nuadda ka kuma dito Tamasahin nak. Ay na, nagmayat kat kuman. Wan kuma nga maawanak mat ngamin dita, babe. Kaano man na ti panagawid mo? Jak pa'y amo, babe. Dandani nga min ti finals mi. Iso ama sapol nga review ak. Kasta ka di? Wan, babe. Iso pasensya ka pa'y lang. Ano, jak makaawid, wan? Okay. Barang mawaya anak into next week. Tauray siya kung ti umay dita dagos mo. Ha? Ay, kwa? Saanan, babe? Orayam latan ti panagawid ko. Amumat, ajak kayat ti masingan no agree-review ak. Okay. Urayak latang arudan ti panagawid mo, babe. O sige ha. Baliwan tanto manan nga ti agsarita, babe. Ay na. Makaturturog ang ngaminan. Sige, babe. I love you, babe. Good night. I love you too, babe. Good night. Nakapimpintas ka talaga, Jackie. Aday ta ka manan, Joey. Bulaan nak manan ako, nak. Saan man? Pudnot ibagbagak. Nakapimpintas ka. Makaay-ayo akit kita ang tirupam. Ay, sus. Agayan ayat talang arudan nga makastapay lang ti bagbagam. Una, tapno kasla agar araw maklatakan ka, Jackie, my love. Anya? Among ka di. Dayta tinakainlabakan ka. Nakalala ilo ka unay kanyak. Malaksid iti dayta.
Nakasingsingpat ka pa'y. Ay, siyempre Si kaman matimadaan iti kaayan ayat anak kapimpintas. No di ka agbalin anasingpad ka nalailo. Ay na, hindi mo unay ti mangidayaw kanyak. Tama nga numamati ak, Joey. Mamati ka ngamin tapno maisalakan ka. Anya? Ay ayatan ka unay-unay, Jackie. Dahit ako matikanayon mo alaglagipan. Agyaman ak, Joey. Ay ayatan ka mat unay-unay. Imawag ka din ni Jackie, bakit? Saan pa'y matlakay? Apay ka de. Nabayagan dyan na udi nagawidan na Hapay, saan nga tayo mailiw ka data? Orayan taa nga umawag lakay. Abagan numakumikom ijay pagadalan da. Iso adi na pa'y masangot ti agawid. Un matkit di Ay gayam, nasabat kumot ni Rudel ijay tsindaan itay. Ay kay, kumusta nga'y matan ni Rudel? Nabayag matadyak nakitkita Makumikumot kadagiti negosyo na. Ay, bagpay dayjay nga umeng tananakam. Sanakas kadagiti daduma dita. Aday talaang mangnamnama kadagiti dadakkel dati aramidan da. Naku namon lakay. Talagaan anakam ni Rodel. Agasaman tadala nga rodan piggery na. At dapay water refilling station na. Un nga raw. Di pa nga ipagtagilakwan da iti tinapay. Ay gayam. At dapay ti bakery da nga agpaiso. Ay bilibak mo't iti dayjay nga uping. Talaga a business-minded. Ay na, nagsaya at katkuman. No isunto ti pakiasawaan jay anak da bakit? Ay katno talaga nga isuda ti itad ti apo nga agkagasat. Ay kat talaga nga isudan taw ti agasawa, lakay. Madanagan ak, best. Iti anya, best. Ay, masikugak samad tan. Anya? Jakmat nga minan nagbinulan. Ay sus, kaano pa'y, best? 2 bulanan, best. Tiamok kat na delay aklaang. Ngam, jakmanan nagbinulan ita. Ay sus, tinasaya at gumatang ka iti pregnancy test. Wano saan, mapan ka laangan agpa-check up. Iti kasta, maamam nupod no amasikog ka. Ay, mariribo ka nak, best. Jakon amo ti aramidag. Naibagam ka din ka ni Joey? Saan pa'y? Kuna nang agsarak kami inton malam. Isuntun ti panangibagak kan kuana. Okay, i-relax mo lang ti panunot mo, best. Awagan naktulat na no kasapulam ti tulong ko. Anya? Masikog ka kunam, Jackie? Wan, Joey. Kat parikot ko itanoan niya ti aramidag. Kunak man na datong tumaram nga agas, tapno saan kang agsikog? Isumat ti amok. Ang amjak amo no apay ajak matan nagbinulan. Sigurado ka kadi masikog ka? Amangan mo't no nadilay ka lang. Nagpadoktora kon. Kat confirmed. Talaga ang masikugak. 2 bulan ng inawag. Kasano da ito yun, Joey? Anya ti aramidan ta. Pasensya kan. Ngam saan ka amabalin nga ikalaysa? Ngamin, addan asawak. Anya? Day tatipod no, Jackie. Angam di kagdanag. Jakmat pagtalikodan ti sikog mo. Nagayatan ta adwa. Ipas ngay mo nga rod ti ubing. Taon mat basol na. Ikarik asaan kayo abaybayan iti agbalin to nga anak ta, Jackie. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Okay, akla ang nanang. Da kayo ngay. Nasaya at kami mo't kinitatang mo, anak ko. Ang addanasken ama-amwam. Ha? Anya day ta, nanang? Ay kwa, nasaysaya at sano agawit kapay larang, anak ko.
May papan nga minitian niya daytaya, nanang. Basta agawid ka pailaeng anak ko. Nagrigat ngamin no iti awag ti pangibagaak. Nasaysaya at iti personal. O sige, kita ti schedule ko, nanang. Bareng nawayaak inton bigat, tagawidak. Oh, apayakas ta tilangam, Rodel. Nakasirseryoso ka mat. Apay, anya ngamin ayat ko na mapagsaritaan ta. Jackie. Apay ngamin aya. Ada ka di parikot? Itapay lang. Agkidawa kun iti pamakawan kan ka, Jackie. Ha? Ne, apay. Iti anya aga po nga agkid-kid daw ka iti pamakawan kanya, Rodel. Sorry, Jackie. Nasakit unay kanyak daytoy. Ngamasapul awas-wasan tanti relasyon ta. Anya? Nagbunga ngamin tinaminsan apan nakailawan mi kan ni Melissa. Isu amasapul nga ikalaysak. Anya? Sorry, Jackie. Ay-ayatan ka. Ngamnas kan nga ikalaysak ni Melissa. Gaputa masikugan. Diyos ko. Jakmat ni namnama akas to iti pagtungpalan ti amin. Sabay ko matama pakawanak. Sorry. No nagpailuyo sakit iriknak. Nalabit. Aga po iti iliw ko kan ka. Iswa na aramid ko ti kastoy. Iswa sorry. Sorry at talaga, Jackie. Sana pudno da ito eh. Nasakit man ti kastoy ang nagtungpalan ti amin, ngamin karigatak ngay naklon. Nagkalaysa nga rod da Rodel ka ni Melissa. Sininaak matan ni Joey. Ngamkit di, mangmang tadlat tamat iti sustento ti anak mi. Intuloy ko tinagadal kat kaasi ti Diyos nagturpusak met iti korsok. Ita, talon ti tawan ti anak ko. Kat agtrab-trabaho akmet iti maysa nga ospital dito'y La Union. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Jackie. Ken ka pagayam, Jackie. No kanu agayat ka, siguradom iti bagim at talaga nga isulaang ti ay ayatem kat saan kan nga agayat pay iti sabali. Kasmatlaang iti pagsasao ako nanaket. Di mo aramidan iti padam a tao, ti di mo kayat nga aramidan damat ken ka. Iti kanito ngamin anang loko ka, saan laang nga isuda ti luklukwem, no di kat agraman ti mismo abagim. Alakastan pagayam, Jackie, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo drama ita ket manipod kani pagayam tayo a Juanita ti San Gabriel, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti Juanita. Addaan asawa ken dua nga anak. Agpada kami meten a retirado iti asawak. Tinak istoryaan ita ket may papan kadagiti dua nga anak mi. Agpada damet a professional. Ngamjak man amo no apay amas kinay kayat dati nagikat iti trabaho da, takay kayat da kanon ti agnegosyo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya tayo luto-lutong bakit? Itay ka pa itita. Aglutluto akman iti pangrabyan tayo, lakay. Apay, at da ka ti bisita?
Bisita ta ko na Franco. Ne, sino a bisita tinakdakamata mo, Juanita? Mawag dagiti anak mo. Agawid da ka no ita. Kulaklakid din o sino a bisita ngay magbagam. Ay kat nasaya at mata no napanunot na mati umay pumasyar dito'y balay, bakit? Wala kay. Medyo nabayag matan ket, jay naudi ang nagawidan da. Husto ka lakay. No jak agbidot, dandanin do abulan tinapalabas, manipod idinaudi ang nagawid da. Mabit lang nga rod, taawagak ni Berto. Apay ni Berto, Franco. Ibaon ko amapan bang tiliw iti tilapia ijay fish pond, ta ituno tayo man. Ay wala. Kasla kayat kumat nga agpaiso ti agsida iti tinuno lakay. Imay kami, tada kayat mi nga ibaga kada kayo, mama, papa. Anya day ta, Maxine? May papanitian niya day tangay bagayo, Maxine, Clifford. Kwa, papa? Manong, sikan ti mang ibaga. Kuha, papa. Mama, alain mi kumantitawid mi. Anya? Pudno tinangagyo, mama, papa. Adamat ang bukod mi a pamilya. Iso ano mabalin, itadyo kumantitawid mi. Tada kamin ti makaammo amang imanehar. Sapay la ko, ma. Tamaawatan da kami, mama. Papa. Ay, anya ngay timakunam lakay. Napauli magkamatditan. Ay, kuha. Ay, kadno kasta ti kayat da. Di ta, bakit? Agyaman kami, papa. Sige, tasikasuan tayo ti may papanitiday ta, anak ko. O na yan, si bibiyag tapay lang, ngam al-alaan dakit din titawid da. Uwan nga rod, nga mawan mo't kitititakas na bakit. Do siyak lamay sa, ayos lang. Awan pa rin ko titiday ta, nang runak at pamilyado damatan nga agpaiso. Sa bagay mo't kit di ngam, ay, basta, kasladyak ta makumbinsi ti bagik may papan iti da itabanag. Itettakit din. Iti kasta, malpasan. Ada kundi ta, Franco. Angam kasanon ngay no ilako dati daga atawidan da. Ay, kat makaamuda matan abakat. Angam uray no kasta. Palagi pantalatay da. Tapno saan da nga agdarasudos amang ilako kadagiti tawidan da kadata. Ay, sayang ti daga no ilako dalaang. Talaga sayang bakit. Agam kas na kunakon. Makaamudan no anya ti kayat da nga ramidan. At amatan panunot da. Amudamatan tinasaya at kansaan. Franco. Ngamkit di. Bayabayan talatay da iti anyaman a desisyon da. Wan lakay. Kasta ti aramidan da. Kat, anya nga iti planom ita, tanaala mong titawid mo, lakay? Ilakok ti daga atawid ko, bakit? Anya, angam sayang mat no ilakom day jay. Sapay nagpintas ti lokasyon na. Sana masayang tamausar mo ti kwarta paglakwanta. Pangaramatam aya iti paglakwam, Clifford. Pagpuunan ka nga negosyo. Anya kumangay a negosyo tinapanunot mo. Agbayan sa laki tilugan. Kanagpautang akiti porsyentuhan. Anya? Awan ti agpapautang di tilugar tayo. Kanawan matlang ti agbabay and sell iti lugan. Isasyak ti agarami di ti shop ti lugan ditoy. Kansyak matlang ti agpautang. Paporsyentuak iti dakal dagiti pautang ko.
Ay kat padasam ano mayat lakay. Wan bakit? Kaya't ko ti agpaado iti kwarta. Masapo lang makaornong taadagos bakit? Anya nga ta, no bagasan lang ang tirugyan ta negosyo, Maxine. Bagasan ko nam, Jeffrey? Wan, bagasan kan grocery. Mangkita ta itinalaka supplier ti bagas. Ta iso ti ilako ta. Nayunan tamot laangan iti grocery. Ta isumot ti ayan ti inaldaw akasapulan ti tao. Sa bagay, adamat kit di puntom dita. Isu na lang, tama nga no bastit ma, ti maganan siya. Uray basit, basta da. Laglagi pam, ati basit, no maurno, umado. Sige, tapanunutat pa'y anaimbag ti may papaniti ko nam grocery kan bagasan lakay. Katuna, ningay mo't manong mo a Clifford. Pangusaran na ngay mo't itinaglakwan na iti daga at tawid na. Kuna namat nga agnegosyo matlaan, agpautang ka no, sanan to porsyentuan iti dakkel. Kan agbay and sell sa iti lugan, mangipatakder ka no iti shop na. Mayat ang arod no kasta. Mayat matlaang ti agpautang lakay. Adayo adakdakkel ti maganan siya. Uray agtugtugaw ka lang, agtubtubo ti kwarta nga ipautang mo. Ay kat sabali pa'y ati pautang business no bilang. Mayat matlaang ti grocery kan bagasan. No kayat mo, mapantanto kita ante pwesto nga ibagbagan ni Pare Dante. Napintas ka no kat ti lokasyon day di a pwesto. Sigurado nga adu ti mapaglakwan. Sige, mapantanto nga rod kitaan. Barang magustuak ti ibagbagam a pwesto lakay. Napintas mo at nagatang yu a pwesto ti bagasan, anak ko. Wen mama, kumpare ni Jeffrey tinang ibaga kada kami iti da ito'y apwesto. Swerte kami nga rod, tada kami laang ti aglaklako iti bagas iti da ito'y abanda. Nagadu ti gumatang. Wan nga rod, puro mat gamin natangkan prutas dagiti kaabay yo. Wen mama, iso talaga swerte kami. Tada kami laang ti aglaklako iti bagas dito'y. Ay kat say-saya atin yo tapno mayat ti negosyo yo. Wan, iso adi dapat padasan timang kompetensya kanya, taago nga ta. Anya? Wan mama, Jack ipalubos nga damang kompetensya kanya. Ay na, saan anasaya at tikasta nga ibagbagam anak ko? Maditi agim imot, maditi managim bubukod. Sana pagragsakan ti Diyos tikasta nga aramid anak ko. Ay basta, Jack kayat amaksayan ti customer ko. Umad-adu da pa'y kit di ko maa. Iti kasta, makaurnungak adagos iti kwarta. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Manungay amin dahi ta, bakit? Eksakto mo't at 30,000 pesos lakay. Ayos. Diyak pa'y nasingiramin na giti pautang ko. At dapay singira kinton bigat. Clifford lakay. Dakkel samot unay ti porsyento ti ipapautang mo. Kaasimot dagiti umut-utang. Di mo man dadakailan ti diskarte kiyoli. Kakaisuna na pintas ti taray ti pagkukwartaan ta. Mabita makorno no kastilaeng. Apay, di mo kaya't ayat ti bumaknang bakit? Asino ngay mati saan nga akin kayat iti dayta? Siyempre, amin tayo kayat tayo ti bumaknang. Napintas ti bumaknang lakay. Basta itinasaya at kumaawagas. Saan alinuloko? Bakit? Awan ti dakas nga raramida. Saanak mat nga agtagtagaw? Nalinis mat ti pagtataodan ti pagkukwartaan ta. Saan ka di? Ay, pananggundaway iti pada at tao ti kastangar aramidam, Clifford. Nagdakkel ti porsyento ng alalaam.
Saan lang nga siya tikastoy? Hagawaan ta kidita gurnong kabayatan na napigsa tapay. Gantap no addan to aramaten dagiti anak ta. Into nagadaldan. Sikan ti mang barya, ta siya kung ti agikilo itigat-gatangan da abagas lakay. Sige, bakit? Ni, bakit? Sa bali abagas dayta. Ijay bangir ti pagkaudam. Anya ka kadi, aguli magkakadilatan. Bakit? Di ka natagari. Laukak to'y ginatang da abagas iti saan anaimas. Anya? Ang amangan numadlaw na. Saan? Nagreklamo da kuman idi pailaan. Awan mat ti nagreklamo. Ay, Maxine. Ala, asikaswam dagiti aggatang. Ay bagas yun dita, madam, sir. Naluk ng tila ko mi abagas. Gumatang kayon. Bagas! Good morning, everyone. Adak manan. Umayak man na nagsingil. Yahoo! Siyempre! No ada utang, rumbeng lang nga bayadan. Hagyaman kayo kidi ah. The every other day ti pa nagsingir ko. Saan nga inaldaw? Awang pailang binabado na tao, gumadaman ng tagsingsingiran. Ops. Di kayo ka din nagreklamo? Tay di mutan kayo, kasta unay nga alis tuyo. Iso ano kasano ti kinaalis tuyo nga'y mutang? Iso kumamat ti kinaalis tuyo nga agbayad. Ay, ato iti bayad po, Sir Clifford. Kasta aggigidan kayo. Nasingpet akmat kat. Basta agtungpal kayo lagi, di ititulagan. Ngem no saan kayo agtungpal? Rumwarmet dagiti saraken pangil ko. Iso adi kay agkam kamali. Tamang hanud di magustuhan ti aramidag. Talaga gaya mamadpadakalan niyo ti balayo, Clifford. Uwan papa, daytan ti bunga ti panagpapautang ko. Uwan, gamnagdakal ka no, ti porsyento ti papautang mo anak ko. Uwan, ang klunak tayo papa. Ngamawan mati makita ka dakas na. At least, nalinis ti pagtatautan ti kwartami. Kaya may siya, adumatlat ti umutang nga oray dakkel ti porsyento na. Anak ko, di mo gundawayan ti padamataw. Sa nagaputan da kwartam, kat gundawayan matidan. Saan na nasaya ti kastangar arabidan. At dayta kayo manan ako nagpapa. Kasta ka na yun ti pagbakayo. Aywan, ang mga no kaya tiyo tag merienda. Umunag tayo di tabalay, tamang isagana kiti naman nyo. Di mo kumayaw-awan ti saritaan, Clifford. Tilaang met pagimbagan niyo ti pagpagamikin ni Mamayo. Iso pang nga asim, tadumngag ka kumamat, anak ko. Jeffrey! Oy, Jeffrey! Agreeing kan ah! Apay aya bakit? Anya nga apay aya? Kat no aldawan! Bumangon kan dita ah! Ayat oras na ya. Alas 6 ay ti agsapa. Nasapa pa'y bakit? Makaturturog ak pa'y laeng. Amumat na po yatak idirabi eh. Tinasayaat. Umunakan ni Jeff pwesto, ta sumarunuak ton. Umuna asasawa mat, Jeffrey. Bumangon kakit diditan, tamapantapay makimisa. Apay. Domingo ay tabakat. Katuan! Ala, bumangon ka ditan. Taintagar mo saran. Kalpasan na, agrubwat tantumatan. Katni, jak kayat timalada, widya simbaan. Sige, bakat. Sige, sumarunukan ijay kusina, tamapan ko idesar, tikananta. Da kayo latan di mapan makimisa, Maxine. At apay gayang papanak.
Sa dino ti papanam manong? Mapanak ag singir. Mapankanto inton malpas tayo makimisa. Masaduta. Urayam lang ni manang mo ayoli. Taisuntulat ti kadwayo amapan makimisa. Ang manong, nasaysayat mo't laang no pati si kakat makimisa. Iti kasta, mabawasan mo't dagiti basol mo. Ha? Isuntumit lang iso. Kan may sa awan mati-mati nga raramidag. Nagsingpatak tupay. Saan anasayati aramidam apa nagpaporsyento iti dakkel kadagiti pautang mo manong. Pananggundaway dayta iti pada matao. Ha? Iso ngayon ka makimisa. Tauray siya. Aklunag mat nga agkuskusit ak edyo pwesto. Kendakkel ti patong ko kadagiti bagas ala ko mi. Agpapautang ak matlaeng kat parehas apaporsyentuan. Aniya? Dayta tipod no manong. Ang amanyangay nga rod. Kaano kamin tupay abumaknang no sa anak nga agkusit. Un nga rod Iso atap no mabawasan matibasol ta. Inta makibisa manong Clifford. Kita am lakay. Nagdakkel man ang ti koleksyon ta iti nagmalam. Oh, apay akas ta tilangam, Jeffrey. Saan ka kadi anaragsak adakkel tinaglakwan ta? Mapadakkel ta matan ti balay ta. Akas iti balay da manong Clifford. Ngamlukluk wamat dagiti customer mo bakat. Agasem man, tapati kiluan. Katiyadjas mo. Saan lang Tumanda ka man, Jeffrey. Di ka nagsaubay na Maxine. Sana bale, tadumagas tanto manan ija simbaan inton malam. Agbutang ka kumamat iti Diyos bakat. Di mo kumamat paglulukwan ti simbaan. Sagrado a lugar dayjay. Saan a paglulukwan laeng? Katisumat! Inaldaw nga agbasbasolak. Iso atunggal malam, dumagas ta ijay simbaan. Tapno mapanak agkid daw iti pamakawan ti apo. Ay, Clifford. Hoy, Clifford. Nagpiksa ti urok mo. Clifford. Ha? Clifford? Clifford! Ay, Diyos ko! Karuba! Tulungan na kami! Tulong! Hello, Manang Yoli? Maxine, ni manong mo. Intaray mi dito ospital. Anya, ni apay, naan-ano ni Manong, Manang Yoli? Naatake ni manong mo. Anya nga ospital ti ayan niyo. Taumay kami adagos. Darasam patara itilugan, Jeffrey. Iti kasta, makasangpat ta adagos iti ospital. Ay, bagat. Nagbuntog to mati sarsarunon ta. Ay, kat overtake ka mo na. Uwinin na. Adatara ka masabat na. Diyos ko, di mo ko mabaybayan dagiti anak mi. Ispalam ko maida iti mabalin apa kaisang maganda. Pangasim, Diyos ko. Di ka unay agladingin bagay. Amangan makapadakas ka na. Diyak kaya't nga dadakas sa mamasamakan ka. Panunutan ba't kumati sa luat mo? Rangko, kaasimat dagiti anak na. Nagsarunuda mo lakit din na ospital. Wan nga rod. Agtalagtay ti Diyos bagay. Patsak adi na baybayan dagiti tuwang anak ta bagay. Kumusta ka, Maxine, anak ko? Mama. Kasano kami paitan, Mama?
Kasano kami pa'y itan nga agin. Tanatay matan ni Jeffrey. Maksinan ako. Napukaw ko lang nga rodan ti may sasak. Napukaw ko pa'y ti asawak. Nagsakit, Mama. Nagsakit. Awanan ti Sir-Sir-Big. Tamay sa ako napilay, Mama. Awanan. Di kagsaw iti kastanan ko. Di ka matanagan. Tada kami lang dito ikin ni Papayo ang mga sikasukan ka. Mama, di Manong Clifford. Kumusta matan? Kaasi ti Diyos. Dasaya at matan ti kasasaad na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapektaran ngamin ti panagsauna. Gapu iti pan nakaatake na. Apay nga yakas to'y matan tinagtungpalan mi nga agkapsat, Mama. Apay! Agabrodak, Mama. Agabrod ka kunam. Ioli balasang ko. Wan, Mama. Kat ano sa inyo, tawan matsabali apangital ka kadagiti anak ko. No saan ada kayo? Masapul ngamin nga agtrabaho ak. Tapno adda pagbiyak ni. Ay, do iso ti amom apagsayaatan nyo. Iso nga ro ti aramitam balasang ko. Wan, Mama. Di kagdanag. Tasaan mi abaybay ti asawam. Kastamatan dagiti duwang anak yo. Agyaman ak, Mama. Bala, mangankan maksinan ako. Kalpasan na, inumom tumatan ti insagana kagatas mo. Subwak ni Manong mo, tani, marigatan nga agaraw. Bala, nga katasubuan ka. Agsangit ka manin, maksinan ako. Daytoy ka din tinuo sa mga agkamsa. Kapoy ti linuloko nga aramid mi iti kalabas. Dayta ti jak masungbatan, anak ko. Ngamkit di. Kidawak nga ipasnak yu ti kumararag. Kat dumawat kayo iti pamakawan iti Diyos. Mama. Clifford, anak ko. Salamat na ito. Karoon kumami nga kapsat. Gapo palang gurgot na may karagiti tao, Mama. Hindi ka kadi agpanunot itinuan niya laditan, anak ko. Agpaimbag ka kiti. Oray siyak, Mama. Basol ko ti amin. Owen, basol ko. Kati pagladingit ako unay. Nahiraman pa iti asawa ka na tay. Di mo ko mapabasolan, ti bakim maksin, anak ko. Disgrasya tinapasamak kada kayo kini Jeffrey. Iso nga awan nga rod ti akin basol iti dayjay. Nalabit nga aging galaangan iti ti biyag nga impabulod ti Diyos iti asawa. Mama. Ala, hustod ay na panagsangsangit mo, anak ko. Hagyaman kami kada kayo kan ni Papa, Mama. Nakasingsingpat kayo kada kami. Kasta ti kinapatagyo kada kami kin ni Papayo, anak ko. Kat ikarimi nga aging gat napigsa kami pa'y. Saan kami to ama uma ang mga sikaso kada kayo, anak ko. Ita, Miss F, nagsubli iti puder mi dagiti dua nga anak mi.
Kastamatan dagiti talo nga apo kumi. Nagabrod matan ni Yuli, katkas iti inkarina saan met anagpalya amang ipauit iti agpaay kadagiti agaama. Paralisado ti makannawan asaka ken ima ni Clifford nga matlis a makagaraw met daytoyen nga agmaymaysa. Mabalinnan ti agpagnapagna. Nimet Maxine nasursuronan ti agsaklay ket at least a makatultulong met kadagiti kabaelan na nga obraan ditoy balay. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Juanita. Ken ka pagayam, Juanita. Kunada ano nasaya at ti aramid mo, nasaya at tumet ti tungpal mo. Ngam no switik ka, madusa ka. Ngam anyangay nga rod, kat awan met perpekto dito'y rabaw ti daga. Amin tayo kat agbiddot kan makaaramid iti saan a maiparbang. Ngam no lakit di ta makaamiris tayo kat pagbabawyan tayo tinagbidotan tayo, ni Apo Diyos ti pagkaptan tayo, taiso ti mangitunda iti nalintag apagnaan tayo. Alakastan pagayam, Juanita, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Aluy, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdama ket addaak ditoy balasiw taaw. Ngem tinnak istoryaan ita ket tinagbalin apadas ko iti addaak pay dita Pilipinas. Adu kami nga agkakabsat. Iso nga idiin baga ti ulitag ko at agibyan nak, pinalubusan dakmet dagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agtawon akon iti 15. Kastoy man dagiti pasama. Tanday ta, nabalsig ko amin ang dagiti kinayok. Umanay mat siguro daytoyin na pagsungrod mi iti sumagmamanong aldaw. Ibilag ko bay. Isalansan ko, tapno mamagaan na naimbag. Kasta unay adagaan na. Nagpulot nga minan ti panawan. Nabannoga ka nagbalsig mabisinak tay kid din. Tinasayaat, mapanak di kusina. Mapanak mangkita iti mabalin ko akanan. Hoy, Louie! Uncle Donato? Abay ngagtugtugaw ka dita, ha? Abay, nalpas mo ka din di paparamid ko kan ka? Oo, Uncle. Nabannoga ka nagbalsig. Iso nga agin inanaak. Sino tinagkunakan ka nga agin anaka, ha? Uncle? Maban ka ijay talon, tain ka ituloy ijay araradwak. Oo, Uncle. Agawa ang tagunay. Di ka ginad-ginad, tamaan makaraman ka manan kanyak. Oo, Uncle. Di ka agaw-awid aging gaadi mo malpas na jay. Naawatam! Uwan, Uncle Donato. Hey! Hey! Ano nga ti oras? Ay, ano sa anak nga bidlot? Amangan no alas 3 iti malam. Ay, mariknak tibisin ko Jack namin nangal daw. Ho! Ho! Mapan ko man kitaan. Nuadda na loom abunga ti papaya. Tay sulangan ti kanak.
Jak pa'y ngamin nalpas ti aradwag. Sigurado nga ang tanak manan ni Uncle Donato. No agawid ak ajak pa'y nalpas ti ipapaaramid na. Ituloy kong to madamdama ti agarado. Mangkita ak pa'y iti konforme ang mabalin ko nga ipaunag. Tapno adda pamigsak nga agarado. Ne, unay mat daytan apan nangan mo, Louie. Inayadam mat ibusam samot amin nga inapoy kan si daanan. Ibatsyamot ni Uncle mo Awon, ante. Pasensya kayon. Mabisinak ngamin unay. Tas anak anangal daw. Wan ngam inayadam ata di kakat maltutan. Kan ipakpakauna ko na, Louie. Gawat ita. Iso ang masapol nga agtipid na yo. Tane, narigat ti biyag. Basitum laang ti kanam. Nawatam. Wan, ante Nida. Kastam kadilatan do na to. Tunggal sumangpot ka, nabartek ka. Tumal na ka man, Nilda. Di nagpakibibiyangan ta saan ka matapakibibiyangan. Naawatam? Kasano adi ka pakibiyangan? Kitday tamit laang agin inom iti arak tar aramidam. Nagrigat lang arudan ti biyag, ngam karkarwang pay laang. Di nakman sitar-sitaran akasta. Tasaan mo da sikat di mamang dadi di pag-gininom ko. Oo, laklakayan kan, ngam di ka pay laagbalbaliw. Oh. Imbag lakit din tawan anak ta. Tanuad da, ang mga nunataydan iti bisin, gapo iti kina-irresponsablem nga ama. Tumal na ka man kunak ne. Kaya't mo tatapisan ka, ha? Di ta ka man langan. Louie! Louie! Apay, Uncle. Umay ka man dito eh! Kuwan, Uncle. Darasam! Apay ka di, Uncle Donato. Ala, masaya na. Aging ka makaturog ka. Kuwan, Uncle. Lalay ngam di mang masahe kanyak. Tapno makaturog ka. Nawatan! Kuwan, Uncle. Louie! Louie! Umaya ko, Uncle. Papanamaya! Kuwan, Uncle. Napanak nagbayabas. Mabisinak ngamin. Ay naman naktak day tabayabas. Day takid din diing ka into na rin. Imbes ati trabahom. Agkirkiraos ngaminan ti tiyan ko, Uncle. Sa anak mat ngamin anamigat. Kapilaan ti impaunag ko itay. Adayan ng mikat ka na tayo. Katawan mat. Agpapada tayo akapilaan ti impaunag na. Uncle. Ala! Ingkakat ituloy yung tiyan aramidam. Tapno malpas. Louie. Uncle. Ingka makikumboy. Tasya kong timang ituloy dar aramidam iti talon. Sa dino, Uncle. Agburas ka no da pari duming iti mula da pipino. Agbirbiro kiti tangdanan ng agbunag. Iso amapan ka? Uncle. Mano kanungay ti kumboy. Ay na! Saan mo natamagan? Basta mapan ka! Agyaman aktay may ka, Louie. Intun maminsan tumanen, wad? Ala, mabalin mo ti agawid, baro. Saan nyo pa'y mat nga intad ti kumboy ko, Uncle Doming? Ha? Ne, apay. Saan nga imbagan ni Uncle mo ayakan ka, barok? Tiyan niya, Uncle. Adda nga utang na kanyak. Kat iso ti ingkarom, babaan iti panagkumboy mo. Ay, kastaya. Hindi namat ngamin imbaga, Uncle. Naglukon day dyan ang Uncle mo. Ato'y barok. Alam day to'y, tapno at damat kwartam. Saan, Uncle? Nakababain mat. Alakit din, awatamon. Aywan, adda ka di aramidam intun bigat. Amangan no kayat mo ti kumuyog amapan ijay ili. I-deliver ko dagiti imbunag tayo apipino. Sige, Uncle. Sige, angam ni.
Agpakada kapay akad angkal kan antim, wan. Iti kasta, saan da kan tungaungtan? Wan, Uncle Doming. Palubusan mo lakay. Sigurado nga ikan ni Doming ititangdan na dait na. Tagpakpakuyog kat nga rod ang mapan ag-deliver. Anyat ko na nayakan ka, Louie. Tangdanan na kakano? Jack amo, Uncle. Basta ko na nalaang mat, ako yugak nga ag-deliver. Oo, sige. Sumurot ka. Ngam ibagam ta ikan na kay ti kwartam. Bayadan na titaktak mo. Tani, adupay ko mati aramida mi jay talon. Mabainak mat, Uncle. Mala. Bayam, tasyak to ti mangibagakin ni Pare Doming. Apay no ibati mong ti barito akadwa Manong Doming. Ay kat, no kayat nalakit di ka bagis. Mayat ka nga agbati ditoy, Louie. Kwa, Uncle? Awan nga min kadkadwak dito'y balay, Barok. Imbagla nga ibabaon ka no kwa. Tangdanan ka mat no bilang takayat mo ti agyan kanyak. Kwa? Amangan no saan akayat da Uncle ko? Kasta ka di? Unante? Bayam, taibagak to kan ni Pare Donato. Siyak ti makaamo amang ipalawag kan kwa na. Sige man nga rod, Uncle. Isudamat lang amin ti pampanunutak. Tano siyak lang kayat ko. Tani, nagrigat ti trabaho kijay. Kasano Manong, slikan to lang arudan ti makisarita iti ulatag ni Louie. Wen, kabagis. Agbati pay lang arud ni Louie ditoy. Tamapan ko ipakada kada Pare Donato. Ang amno saan da kayat, umay kan tumot lang sukunen. Sige, Uncle, katagyamanak. Louie Barok. Auntie Mirna. Kauawag ni Manong Doming. Anyangay ti kunana, Auntie. Pinalubusan da ka kanungag na ed dito'y balay. Kasta ka di, Auntie. Nasaya at matngarod no kasta. Agyaman akno kayat mo ti agnaed dito'y balay, Barok. Una, Auntie. Kayat kun dito'y. Tanagrigat ti trabaho ki Jen da Uncle Donato. Kanayo nakpay ang mabisbisinan. Nagrigat ngamin ti biyag ijay, Auntie. Sa dino aya ti ayan dagiti dadakkel mo, Barok. At dada ijay lugar mi, Auntie. Ado kami ngamin nga kakabsat. Isu nga impatagibidak iti kabsat matlaang ni tatang ko. Kasta gayam? Auntie. Ngam, nauyong da Uncle Donato kanyak. Basit laang abiddot ko. Bugkawan dak adagos. Kumabil pa'y ni Uncle Donato. Isu akayat ko na talaga ti pumanaw ijay. Nalpas ka din iti high school? Auntie. Kagrad-gradwar ko lang idinapan atawan. Dandanidid akong pagtuluyan iti high school. Tawan kano aramatak. Angam impilit ko. Isu nga inan-anusak tinagdisdis kitar iti balunak iti eskwelaan mi. Kayat mo ka di agtuloy nga agadal? Launay, Auntie. Angam, agurnungak pa'y. Sige, siya kung ti makaamoy ti panagadal mo, Barok. Agpaiso, Auntie Mirna. Wen, kunak lang arudan. Pagtuluyan ka nga agadal, Louie. Simuro ta kini Pare Doming. Tao may ko alaan ti sweldom, Louie. Ha? Ayan nga ti sweldom. Itad mo aming kanyak. Ay, kuha, Uncle. Sana nga agsusweldo. Imposible Sana talaga, Uncle. Ngamin, pagad-adalan nak ni Auntie Mirna. Aniya? Day tatipod no, Uncle. Ay, sana mabalin dayta. Agtarab-trabaho ka dito'y. Ngam saan ka kidin nga agsusweldo? Sa dino tayo ti kabsat ni Pare Doming. Kaya't ko ang makasarita. Naimbag nga oras mo, kabsat. Ada ka di parikot? Auntie. Louie Barok, panawan na kami pailaang dito, Iwan. Sige, Auntie. Anya ka di itayan ti ko na mga ibagam? Apaya kayat na ka makasarita? Ay ko. Kanakak ni Louie, madam. Pudno aya, saan niyo asusweldoan ti kanakak? Wan, ada nga min saritaan mi ka ni Louie, kabsat.
Tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay, nga oray saan ko aswelduan. Ngam, pagtuluyag nga giskwela. Ne, habi ngay, awan mo ti kasta asaritaan mi kini Pari Doming. Iso a pinalubusak ti kanak ngagtrabaho kada kayo, madam. Ti amok kat susweldoan nyo. Iso ngay manugotak. Kabsat, saan pa nakibiyang? Angam saan anasaya at ti kasta nga aramiden niyo no bilang. Agasem man, tapagtrabahuan niyo ni Louie. Kalpasan na, da kayo ti mangala iti sweldo na? Di mo pakibiyangan no niya ti kayat kong aramidan iti kanakak. Nawatam? Tangay kastamat gayam. Iyawid ko lang ti kanakak. Sayang lang ti bambanog na ngagtrabaho ka. No di mo matgayam sweldoan. Awan mat problema iti dayta kabsat. Palubusak ni Louie. No lakit dita kayat na ti sumurot kan ka. Angam no saan, sapay kuma tadi mo pilitan. Louie! Louie! Lukatam day di kunak na. Saan ko maanatang ti ulong? Maysa! Di nakpagpungtutin. Kaya't ngun samot ang makaraman kanya ka? Panagkunak ka talaga di na kayat ti sumurot kan ka, kabsat. Ay sana mabalin, madam. Nasken nga iyawid ko ti kaanakak. Louie! Lukatam diri daw! Louie! Adtoy. Ikan ka iti pakitsendam kan pagpletem nga agawid. Di mo mabalin apilitan ti kaanakam no talaga adi na kayat ti sumurot kan ka. Agyamanak, madam. Umanay ka di daytan? Uwan, madam. Sobra pa'y, sige. Agawidak nga roden. Kasano, Louie? Anya nga iti plano ita, tanakalpas ka iti panagadal mo. Agsapulak adagos iti pagtrabahuak, anti. Adakan ka dayta, Barok. Anti. Numabalin ngamin. Katjak kayat nga adda masayang nga oras ko. Kan maysa. Kayat kun asubadan ti kinasaya at yu kanyak. Pakaragsakak ti tumulong, Barok. Kat sa anak nga agur-uray iti bayad ti anyaman anaarami na kitipada ka tao. Nakasaysaya at kayo at talaga kanyak, Auntie Mirna. Wen tanasaya at kamat kanyak. Nasingpat, nagagat, kan mapagtalkan ka. Isu nga imbilang kan, kas pudpudno nga anak ko. Kasta akmat kada kayo, Auntie. Imbilang kayo matan, kas pudpudno nga inak. Kat agyaman ak unay. Gapo iti kinaimbagyo kanyak. Mano atawon mat adyak nagaw-awid ditoy, Uncle Doming. Pimintas mat gaya man ti kalsada. Saan na nakaslay di Araf Road? Wan, Baraok. Ado pa yun ati babalay. Imadun ti umili ditoy. Ado ti dayaw. Kumusta mat nga tanda, Uncle Donato kan Antinida? Ay, nadamag ko ngagsaksakit ni Pari Donato. Ang amjak pa'y piman na panpinaspasyar. Nalabit aga po iti kinalaing na nga uminom iti arak. Isu ngagsakitan. Ay katan niya pa'y nga ay. Isu nga talaga. Artak mat nga may di ulitag mo. Ay kayat mo kaday. Tadumagas tayo jay balay da. Sakbay nga agawid tayo jay balay. Sige, Uncle. Kumusta kayo, Nanti? Louie, anak. Si kakadinday ta. Ay na nagtaar ka batan balong. Kan limok magka. Sakto lang, Auntie. Ni Uncle Donato ngay.
Sa dino ti ayan na. Ay nabayagan ana idalit ni uncle mo. Nakong, aday ti silid mi anak kaita. Saan unay ama kakuti-kuti, tanasakit ti tiyan na. Anya? Ni, apay. Agan ano ni uncle, ante? Ay nalipata kun di imbaga ti doktor asakit na. Basta complicated. Sino di kasarsarita bagay? At nagadisimang bisita. Anay ko! Anay! Nangagnan ti boses mo. Umay ka na kong mapantay iti ayan na. Ala, di kayo nagsangit, uncle. Agsao ka alakay. Adda ka di kayat mo nga ibagakin ni Louie. Uncle. Amo kakasta unay aragsak na anak kakitakan ka. Kan amok latan nga agbababawi gapu iti kinaulpit na itikan ka. Ante. Pakawanan da kami kuma. No nagbalin kami anaulpit itikan ka, baro. Ala, saan kayo nga agsangit, ante? Di kayo agdanag, saan kayo abaybayan? Nakasagana aklat ta tumulong kada kayo. Tiyak lang amin malapdan ti agsangit. Nangruna numalagip ko ti kinaulpit medikan ka. Itatamaysakan a professional. Saan ka lata nagbalbaliw? Saan ka nang lipat? Nakasingsingpet ka lata. Hello, anak ko. Nagbalin kayo mat aparte ti biyag ko, ante. Awan sa bali amang tulong kada kayo. Saan asyak? Aginggat ka balag. Tulungan kayo lata. Kastamon ka dagiti kakabsat kan dadakal ko. Agyaman kami unay kan kaluwi. Katsapay kumataado pa'y abendisyon, di pa iti Diyos kan ka, baro. Agyaman kami unay. Kanakan. Agyaman kami. Iti kinasayaan mo kada kami. Nga uray nagbalin kami anaulpit. Itikan ka. Maragsakalak amak akita iti baligim. Sapay ko ma. Mapakawan na kami kini antim. Nangruna-unay kanyak. Nabayagan ang napakawan kayo, uncle. Kadmaysa, iti kaano man, sa anak ang nangimula iti sakit tinakam kada kayo kani Antinida. Linipat kong dagijay, uncle. Louie. Naragsak akon. Amang isubli iti bukod ko. Ngamin. Nakapagkid daw. Kan napakawanak bitin. Kanakan. Di kay agsawi ti kasta, uncle. Agpaimbag kayo kitdi. Addaas iti Diyos, uncle. Saan kayo kuma amaawanan iti namnama? Kalpasan ti sumagmamano abulan, natay matlaeng ni Uncle Donato. Saan daan na paraburan iti anak? Isu nga ita, agmay sameten ni Antinida ijay balayda. Ngamkit di, pasaray pasyaran met dagiti kakabsat ko. Ita, addaak dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho para iti pamilyak. Pagad adalek dagiti kakabsat ko. Kat adda pay dua atultulungan matlaeng ni Auntie Mirna. Isumet ti kadkadwa na ita ijay balay na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay tiing ka panang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Louie. Ken ka pagayam, Louie. No nasayaat ka iti padam a tao,
sigurado abindisyonan nakamet ti Apo. Ngam no naulpit ken natangsit ka, agbalin kanto ang nakakaasi iti udina. Alakastan pagayam luwi, ket agyaman unay iti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a maberbirukak babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta, ano maminsan adda dagiti tattao analaing nga aguyaw ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamegda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mga ramid ken ka. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa'y di tabalay Intag ka pe. Sanan insan, idagas ko lang to'y nabati mi apit sa ken donut. Ha? Ne? Naggapuan na dahita insan? Insang pat nila kay ko. Saan mi ngamin ama ibos? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa ken donut. Ay na, agyaman na kinsan. Ay, awan anyaman na insan. Amok nga minasan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta iti kasta, makaraman damat piman. Owen, insan. Anak kayon tumat nga anak, kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Ay, lipata mong tinaybagak insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Apay manen nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manen ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngam di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, mat. Awan lang arudan ipakanyo. Ngam anak kayo pa'y lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak matla nga dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan no aggigiddan ton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti Apo, nukurang kayo mat iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga kasta, Auntie. Parte ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod, no isumat ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano ay ati utangam? Kwa? Sa nga ribo lang, Auntie. Igatang ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, Auntie. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldo ka nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kini Auntie Eva, lakay? Uwan, bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadan niya. Ay, naku namon, bakit? Ang pinalabas ko latan, dagiti imbagpagana. Ay, lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Ngam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon, bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakitan na balasang.
Wen angam no maminsan, nalabas matan ti pa nagsasauna. Anya nga tan no agabrudak laangan lakay. Ay saan bakit? At ka sa pulan da kadagiti anak ta. Di ka kadi agdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparenovate gayam da insan Jonah ti balay da, bakit? Wen ka no nga rod, ingkakit ka sa rita tasikan ti mang kontrata. Wen ko ma, ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay, kanayon na nga ipalastog kat, adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabakuan na akumpanya. Wen nga rod, nagasat ni insan Jonah, ta nakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Wen, ngam ti jak kayat kan kwa na, napasikat la unay. Kanayon da kano amang restaurant, ken agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Wen ka no nga rod, bakit? Nakaasawa lang iti professional, kunamatlan asinon ngagsasao. Ala, baybay amon bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit mat nga rod ti pa nagsasauna, gaputa pimintas ti biagnan, kunamatlan asinon ngagsasao, kasla saan mat ang naggapu iti riga. Anya manan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inayon ko kumaiti gatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangapa ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngayon awanak? Anti? Ladingitak, ngam awan maitad ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdiskitar iti sa bali? Tatalaga nga awan maitad ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruam da ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot ket dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, baybay amon. Di mo ikan ti kanakam. Juan Rogelio. Urnungam kit ti kwartam. Taisunto ti aramaten tanga agkasar. Hunan. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto mat kit ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan na talged na trabaho. Sa nabali tadang trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kasano, rumarta matlaan, indag pasyar? Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Sino ngay di lalaki ang kanayon amang sarsarong karkin ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat, bakit? Anya? Agdua-dua akit idaya tao. Kaslasaan na mapagtalkan di pa nagrup-rupa na. Taapay mat anak ko nam daytan, Jun. Jak nga rod kurso na dati pa nagkargaraw kan pa nagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamwanda ka no ay iti dayja a lalaki. Textmate na ka no. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay. Wen bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti bagbagakan ka lot for sale, darling. Kita ma. Napintas ngagpaiso. Puro apatad. Wen, sa anak nga ginteres iti daytoy alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas apagpatakdiran iti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Huwanan niya. Sayang ngamin no sa bali ti makagatang.
Sapay, naglaka ti panangila ko ti gayam ko. Kunana pa amabalin ka no ahulugan. Okay, si Katimakaam mo, Rogelio. Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta. Manungay ka no, ta isot idiskita ta. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Ay, nanang. Kasjay lang ti panagsasauna. Ngam nasingpet day jay akabsat ko. Ayawan kayam, kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinangpaadal kini Auntie Eva iti koleyo. Saan matkit di nga amin? Adala ang matbasit anay tulong ko idi agad adal. No agsasao, kasla awan pulos na itultulong yu kan ko ana. Nadlaw ko nga ruday ta. Manipod na kaadal, ngimatumat ti purwana. Tagibasitin da tayo matlauna yan. Pati daye nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawan na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tiket di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si mangpatkan kabagais. Apay kabagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga adda kabagais. Anya day ta kabagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay, kat iso ti pagnanaudan mi kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasano ngay matan ti bingay may kan Eva. Sa dino nga yan ti pagnaudan mi, no mailakon ti balay kan solar. Ay kay tagaramid kayo na, iti kalkalapawiaw. Cesar! Hagbiro kak iti bayer. Tailako tayon ti family house tayo, manang Roseng. Sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudon ti biyag mo, ngam almanampay laeng matidaan abalay. Ay katun na, katurumbang laeng matata anakak mait. Naskan laeng adamat bingay ko dito'y abalay. Sana mabalay, ada kayo laeng ti agnumnumar. Nagsweldo ka din, Eva, darling? Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manan iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaom ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan tapno nalinis akitaan. Adakan ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Ado ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaysam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na. Mababain akon kan ka. Ngamin, aging gaita ket awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak. Kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, ante. Awan kwartak. Ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Ni antimat. Di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadda pa sita pagsasangawan tayo ama kanidya balay. Graduation ngamin na kitubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat amasit. Ay na, naggastos kayo pailaang. Indulin nyo lata kumanti kwarta nga ingat-gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva? Inton maminsan. Oray saan kayon ton nga agpaskan. Laglagi pom nga elementary aken high school pay lang dagiti anak mo.
Agpaskan kayo inton agturpos da iti kolehyo. Agurnong kayo ket di, tapno inton agkasapulan kayo, addan to kautan nyo. Nasaysaya at samat no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata. Wan nga rod kuma, ang problema ti gastusan ta, Eva. Ay kat uray simple laeng akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwartag, darling. Di kag nanag, ta siya akong ti makaammo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti buyer ti family house mi. Kasanon ti lote ahul-hulugan tangay. Ay, wan. Manupay nga agpayso ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, kaawag laang tigayam ko. Ipapakas ng tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pa'y laang agatad dayta. Sana bale, taddan tumatan lotem, darling. Sa bagay, sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Nukasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day dyan babae ti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw mabutbutang ni Dennis iti day dyan babae. Nagdardaras to pa asimurot iti asawa na. Oho, awanan ba inkit di day dyan babae Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak, kat di dangarudan kayat. Puskol rupa, surun kon. Sika ti puskol rupa. Tatang. Asawak kon kunam. Dinto tasaan kayo mat na nagkasar. Apay, di ka mabain iti kastangar aramidaw. Kunak man langan no baro ti agbalin manugang kaw. Saan mat gayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. Tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsinnarak yo iti day jason niya? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagari ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti may sa makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutan. Makita yo dayta? Makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dabiddot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam ni antim nga Eva. Kaya't da nga ilako minto'y balay pag nanaudan tayo. Ay, talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga rod. Ket, anya nga iti plano yun, nanang? Jak umanugot iti kayat da, anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang mat adakamatin ni Uncle Cesar ti maipapaniti daan na balay. Ay, uray siyak nga rod, anak ko. Agasem man, tadanda ni Inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Huwan nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay, nahagyaman naktanadanon ka dito'y balayo, kaanakan. Oh, Auntie Eva. Pangaasim ka di at tulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ne, apay Auntie? Sa dino tinapanan ni Ulitag Rogelio? Mapukpukaw nga ruhod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na iti lote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dinuhinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, Auntie? Ay, pasensya kayon. Ngam kasta ti atap ko, Auntie. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang di Rogelio. Anya,
Ay, di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John. Apay kumangay mat nga aramiden na tikasta kanya. Ha? Ay, kuha. Pasensya kayo, nanti. Ay, jak mat kiti padpadaksan tinobyo, manti. Ngamsapay la ko mga rod, ta nagbiddutak lang iti atak ko. Day, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay ngay nga awan matendag iti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Taimbayad ko kadagay ti utang kaw, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad, ipabalod dak. Anya? Sa dino nga iti ayan ni ipagprisela. Ay, nabayagan ang nagsina kami, kabagays. Anya? Day tatipod no manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadagiti utang kaw, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matanti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no ijay iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak kaw. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal kaw. Kat nagbasulak pa iti asawak. Ay na, anya da ito yun nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day ta, kabagis? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak, manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaidya dakil abalay. Agpaisaw, manang. Wan. Agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabaling agtinulog no saan adata. Ala, gustong day ta pa nagsangsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao? Kunak no adan ka binulig ko iti biyag. Ngam na ilaw anak lagayam. Lino kunak na ijay a Rogelio. Auntie Eva. Iso amin tinapalan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday yata o? Ala, baya mo nanti. Sa nabali, tadda kami mat dito eh. Saan da ka abay-bayan aging ga iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kat husto lang tikas diyan na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumatan ti pagnakmanda. Isudalakat nga rodan ti pagsasaritaan dagiti makaamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo. Nang runa unay ni insan mo a Jonah. Kasano, kat naipost mo't ngamin iti Facebook. Ay, wan nga rod Si kaman mo ti maipos iti Facebook. Sada pa ilang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain? Ay, palangguad tumat di kasinsin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngam kabit mat gayam. Anya nga ita? Uwan nga rod Nagpadaan dan nga agama. Nabit at talaga mat ti karmaan niya. Kita man mat tinapasamak kini Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaini. Ngam ita, si kamat laang gayam ti pagkamangan na. Mala. Huston bakit? Di ka nagsaoy ti may kontra kadakwada, takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasao iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak abalasang ni Insan Jonah.
Nimot Auntie Eva agmay sa itan ijay balay na. Ngamkit di, kanayon mimot asarungkaran, nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong kan mang kadkadwaken kwa. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi. Nang runa unay kadagiti dua nga addan ita iti kolehiyo. Nimot Uncle Cesar kadwa mi ita ditoy daan a balay ket pasaray ipasyarmet ni Insan Jonah ti anak na ditoy lugar mi. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, June. Ken ka pagayam June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Isu asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Clarissa ti Lawag City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan a Clarissa. Nasapa kami a naulila iti ama gapu iti sakit akimpet kenkwana. Isuan ni nanang kanilolo langan ti kadkadwami kanimanong ko. Rugyak man tag salaysay sumagmamano abulan ti napalabas manipod na itabon ti amami. Agtawenak idin iti 16, 19 met ni manong ko a Clarence. Kastoy man dagiti pasamak. Sikat ti inauna. Iso asi kang nga ti pangital kak iti adem, wan? Ha? Anya ti kaya ti asawa, nanang? Mapanak mangged iti sabali ang lugar. No kasta, panawan da kami kan ni Manong, nanang. Kapilitan tapno adda pagbiag tayo, anak ko. Natay lang arunan ni tatang. Ita, panawan da kami man. Un nga rod Aganos tayo, anak ko. Amuyo mat anarigat ti panagbiag tayo. Nudyak ang trabaho, sigurado amatay tayo mat itibisin. Nanang? Di kay agap-apawan. Di yu suksuk-iren ni Luluyo. Tungpalin nyo amin nga ibaga na kada kayo. Wan, nanang? Clarence, di mo baybay anti Adem, wan? Wan, nanang. Katagan anat kayo kumaakanayon iti lugar apapanan nyo. Ikarik, jak to baybayan ni ading ko. Agyaman na kanak ko. Saya atin nyo ti agadalawan. Wan, nanang? Apay nga ta adimat agawid ni nanang, lolo. Ay, huwan nga raw dapaw. Manuabulan ang tinapalabas, manipod pimanaw. Ang maging gaita, di pa'y nagaw-awid. Nalipatan da kami samatan nga anak na, lolo. Wen nga rod Ha? Ay, saan? Amok nga gawid tumatlaang jay inayaw. Nalabit ama kumikumlaang day jay iti pakitrab-trabahuan na. Agsarding aksan nga agada, lolo. Anya, ay isa na apok. Ituloy mulat ta ti agadal. Marigatan kayo na mangisaka diti pagbiag tayo. Nang runa kat saan mata na sumangpat ni nanang. Uray kumamat no agpawit iti allowance mi. Ang pulos mat nga awan. Adda si ti Diyos apok. Amok asan na tayo abaybayan. Lolo? Agsado yung akon, tagtrabaho ak.
Ni ading ko laangan ti agtuloy iti kolehyo. Sa dino nga iti pagtrabahuan, Manong? Kumpormi ditan agpatulong ag kinininong din siyo. Ta isaraknak nga agtrabaho iti construction. Agurnungak. Tapno makaadal ka, ading. Lalay agtagtrabaho. Masapol nga aggagatak. Itikas na. Alaagdak tumanan nga agtrabaho. Masapol ang makarunungak. Sakbay nga aglukat ti klase. Tapno na dapag enroll ni ading ko. Gusto pa'y lang dayta, Clarence Barok. Aginan ka pa'y. Umay katag merienda kayo pa'y. Sige lang, Ninang. Madamdama akton nga merienda. Ilupas ko pa'y lang ti aramidak. Sayang ngamin ti oras kahit isupay mata ti malpas ko. Ay na, di mo matparigatan ti bagim Clarence. Di kagdanag. Tako namat ni ninong mo. Akanayon na kanton nga ayaban, tunggal at damaala na akontrata. Agpaiso, Ninang? Wen, alaala, umay kanta mapanta iti ayan daninong mo. Ituloy mo to inton madamdama day tar aramidam, Clarence Barok. Sige, Ninang. Kursunada ka, Beatrice. Iso ano kayat mo? Iyawit kan. Ha? Ay, pasensya kan, Billy. Ngamawanan iti panunot ko ti makiasawa manan. Adda nga mindo ang anak ko abibiyagak. Iso ama sapol ngagtrabaho ak. Awan pariko ti dayta, Beatrice. Siya akong ti makaammo kadag iti anak mo. Anya? Puno ti pagbagak. Ikan ka iti kwarta nga ipawit mo katakwada. Katukad ti panakidenam kanya. Ha? O anya, mayat ka. Panunutak pa'y anaimbag ti may papan iti dayt na abanag, Billy. Okay. Adamin kan ka desisyon, Beatrice. Ang amno siyak ti sika. Di mon sayangan ti oportunidad nga ibagbagagan ka. Kumusta nga iti nagmalam at trabaho, Clarence, apaw? Okay lang, met, Lolo. Saan ka pa'y unang agbagbag kat itinadagsain? Ang mga numapwersa ti sikat mo. Wen, Lolo. Kahit ti kanayon nga ibilin ko kan ka, di mo liwayan ti kumararag iti apaw. Ikamang mo amin kan kwa nang aramidam iti biyag mo, apaw. Wen, Lolo. Katagyaman na kiti kanayon na panang palpalagipyo kada kaming apo ko yo. Wen, apaw. No kumatabak na ngak. Uray saan kan ngagtrabaho. Tasya ko untimang paadal kada kayong agkabsat. Ngaman yan. Tanagrigat tumat ti adda kasasaad ko iti biag. Di yun panunutan day ta, Lolo. Tinapatag. Agdeden na tayo. Un matkit di apok. Sana balay. Tadaas iti Diyos. Idaw-dawat ko asapay kuma. Tamataginayon ti salunat mo. Tapno napigsa kalatang agtrabaho. Agyaman na, Lolo. Manong, kayat mo ka dito masahiyan ka? Sige man nga, Dading. Sige, agid na ka tamasahiyan ka, Manong. Itikas na, marilax ka mat. Amok nga min akanayon ka mabambanog. Pagrabangak tayo takas, Manong mo, ading ko. Agyaman ak, Manong. Nakasingsingpat ka talaga. Bayam, tano makalpasak iti panagadal ko. Sikan tumat ti umuna tulungak. Aus? Agpaiso? Wen, Manong. Promise. Sana day ti panunutom, ading ko. Tikit di panagadal mo ti into naran. No nasaya ato ti pagtungpalan. Naragsakak tumatan, ading ko. Ay na, kastamlatan, Billy. Kanayon ka nabartak asumangpat.
Nandayta ka man ako, nak Beatrice. Di nakman pakibibiyangan iti kayat ko nga ramitan. No, di mo kaya takabilan ka manan. Nawatam! Kasanukat masikuga kon. Ngam aging gaita. Awan paylaang nagbalbaliwan. Nagkari ka idi ngagbalbaliw ka. Ngam aging gaita. Awan pay tinungpal mo kadagiting karim. Anay ko. Apay ngagtungpa ka ngay. Kasano? Kat nakaar-ariwawa ka. Dahil talang ngewak mo timang mangag. Abak mo pa'y timanok nga upa. Aputak. Nagalas at talaga ti ukalimbili. No amukla ang akastoy. Sa anak kuman anakidanakan ka. Ulbud ka! Aksarteng ka! Aksarteng ka no di mo kaya tapasarong wakpay tisipat iti bangirapingping mo. Billy. Ako lima ka, tasong batak ti awag ko. Asino maninday taya? Ni Pare Felix. At ang aming papanan mo ito. Sa dino manan ti papanan nyo. Amangan no saan kan tumanan nga agaw-awin. Aging gaasaan ang maibos ti kwartam. Makarangrang ka talaga. Ha! Di ka kamanlangan. Agsubli ka dito'y Billy! Billy! Kasano nga'y Clarence? Umayak ang singiran Barok. Ha? Auntie Nilda. Pasensya kayon. Awan pa'y maibayad ko ita. No kasta nga rod, nayunak ti porsyento ti utang mo. Ha? Sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pawayway mo aging gain ton Domingo. No awan pa'y laang, nayunak ton ti porsyento na. Bawatam? Sige, auntie. Katagyaman na kiti pan nakaawat yo. Di kay agdanag. Tay karigatak nga idiskitaran aging gainton Domingo, auntie. Sige. Urayak nga rod aging gainton Domingo ti bayad mo, Clarence. Sumurot ka ngaminan kanyak Clarence. Anyang amin ayang agpaiso ti panggatam manong. Agila ko iti maiparit nga agas. Anya? Dakkel ti kita ditoy, Clarence. Kinapudno na, adumot lang ti padam nga agtutubo ang narekrut ko. Isu sumurot kan kanyak. No kasta, may saka nga rod adrag pusher, manong. Wen, isu talaga a big time, Mac. Oh, adtoy ti advance payment. Awata mo ang Clarence. Ha? Kwa? Ay, sus. Di ka din agdwa-dwa. Amok ka sa pulam ti kwarta ita. Amom ka di, apagbiitan a kwarta da itoy. Kita anak man. Pasig abaro dagiti kawas ko. Saan lang da ita? Puro branded pie. Kan, nakagatangak pa yan iti motorsiklo ka. Mabutangak, manong Rene? Awan ti rumbang apagbut ngam, Clarence. Siyak ti makamukan ka. Aglako ka lang, Matt. Kan may sa, limod mo ti panaglakom. Ado ti kakadwang nga agtutubo kunak manan. Saan? Tiyak kaya ti agbasol, manong. Mabutangak at talaga. Okay. Makaamu ka nga rod. Di ka mat mabalin na pilitan, no talaga at di mo kayat, Clarence. Ay, nasaya at mait. Tasaan ka andin nga iti da ije arinay, apaog. Ay, maipasubo ka laeng. Saan arumbang nga palam ti panagbiag na? Tanagga pumat iti dakas da ijay. Wen lolo, talaga ajak apalan. Ngamin, naggapu iti dakas awagas ti ado akwartana. Wen ti rumbang nga apalan, kan tuladam, kat dagiti nasaya at nga aramid. Wen lolo. Ay, nagalas kat ti ugalin da ijay arinay. Imbis nga isuro na ka iti pagsaya atam. Saan mat? Ta isuro na kakid din iti dinuduldog nga aramid. Ay, laklakayanan da ijay arinay.
Hanggang kaslasan nga pampanunaw. Ala, bayan nyo, lolo. Di kay agdanag. Ta sa anak ka sumurot iti ibagbagana apang lakaan apagkwartaan. Hagyamanak no kasta apaok. Basta di ka umibet iti Diyos. Isulaan ti makatulong ka. Ado ti wagas na tapno maipaay dagiti kasapulam. Wen, lolo? Buyugam iti aramid dagiti kararag mao apaok. Amok nga amo na ti linaon ti puso ti asino man nga agkamang kenkwana. Mala, sumango kayo ni ti lamisaan tamangan tayon apaok. Anusan tayo da ito inlambong ko anatang. Pasensya kayo no sa anak ka nakagatang iti naima sa sidaan, lolo. Apa gusto laang mat ngamin ti urnong ko. Para iti pang tuition ni ading ko. Ay na, di mon panunutan day ta apaok. Mala, mangan tayo kit din. At atidugan tayo pailaang ti panagan-anos tayo, manong. Lolo, bareng makaturpusak to, kat makastrek ang adagos iti trabaho. No addan ton trabaho, kat agsweldo ak, agsidata yung tumatan akanayon iti agkakaimas. Ay, wala apaok. Wala? Inal daw to akarni ko naman. Wala, manong. Mala, gusto pa lang deta nga imahinasyon yaw apaok. Mangan tayo kit din. Agyaman ako unay, manong Clarence. Gapukan ka, nakaturpusak iti panagadal ko. Awan anyaman na ading ko. Agyaman akman. Ta saan mo asinayang ti ado sakripisyok. Amok ngamin, no kasano ti rigat mo, manong. Kat dayta tinagbalin nga inspirasyon ko. Mala, umay ka nga roden tagawitan. Nagluto ak iti basit apag sasangwan tayo ije balay. Datayo ka dalolo. Agawid tanta sigurado nga agurura yan dayjay. Manong Clarence, kayat mo ka di nga ituloy ti panagadal mo? Ha? Saanan ating ko? Uray awan adal ko, basta nakaadal ka. May mayat kumamat laang makaturpos kamat iti panagadal mo, manong. Saanan? Gastos laang dayta. Siyak ti makaam mo iti magastos, manong. Ay nasaanan ko nakmet. Diyak kaya ta siyak ti papanan ti sweldong Clarissa. Agurnong kakit di, para itinapinta sa masakbayam. Di nakpagdanagan, tagbiyagak nga oray sa anak ka nakaadal. Amok adumiskarte iti biyag, ading ko. Sa dino ti papanan niyo, lolo? Ay, gudo nga man apaok. Mapanak makichinda. Siya kung ti mapan, lolo. Apay, awan trabaho maya. Awan, lolo. Ay, siya kung ti mapan. Tapno makainanaka, apaok. Lolo, da kayo ti rumbeng nga ginana. Iso siya kung ti mapan. Siya kung ti mapan kunak. Iti kasta. Saan kayon amabannog? Sige. Sika nga ron ti makaam mo. Clarence, apaok. Mano at awan mat ajak nagaw awid ditoy. Imadon ti pastak. Awan ididag itoy. Talaga dakkel matan tinagbaliwan da ito alugar. Puskula kun atiropak nga agkamang kadagiti anak ko. Kat sapay ko mata mapakawan. Kan maawatan dak nga inada. Gapo iti panang baybay ak kadakwada. Mami,
Nagtuyin ti danong ngayon pagatang nyo. Agyaman na kanak ko. Mapantayo ka din. Wan, maala, bit-bito mo ti traveling bag mo. Tagawid tan iti ayan dagiti kakapsat mo. Sige, mami. Excited ako na makakita ka da Manong Clarence kan Manang Clarissa. Kastamatan ka ni Lolo Arsenio, mami. Oray siya kanak ko. Maala umay kan, tamang kita ta iti tricycle apagluganan ta. Uwan, mami. Tinasayaan. Magna ako na mapanidyo palengke. Sana bali, taas si Degmet. Sayang namin di pagpletek. Ay, partakak ti magna. Itikas na. Makasubli akadago siya balay. Nagpartak mo dahi tanalugan. Dito'y titurungan na. Nay, apa yun napaw? Ano ti mapaspasamak? Apay nga agdardaras ka. Mapanak iti ospital, Lolo. Ha? Nay, apay apaw? Ni Manong, intaray da ka no iti ospital. Anya, tapay. Anyat napasamak iti kapsat mao. Nadungpar ka no iti lugan. Kabayatan ti panagnanama pa ni Jay Palengke, Lolo. Anya, Diyos ka. Sigun ka nagiti saksi. Napukawan ka no iti preno ti lugan na nang dungparkan ko na. Kat delikado ka no ti kasasaan na. Anya, saan? Saan na puno na ita? Clarence apaw. Clarence. Lolo! Lolo! Tulungan na kami! Tulong! Manong Clarence! Manong! Agring ka! Saan ka pa yamatay? Pangasim, Manong! Excuse me, miss. Doktor! Siga ka diti apo ni Mr. Arsenio Soriano. Doktor! Kumusta ni Lulok? Lading itak. Nga minaramid mi ti amin na kabalan mi. Tapno may ispali di pan nakaatake na. Yan. Saan bin ana ispalpay? Sana po na tayo ta, doktor. Saan? Kasanuak payitan, Manong. Una yan tikastoy. Una yan, Diyos ko. Pinaggindan mo matlakit din nga inala dagiti patpatag ko iti biyag. Kasanuak payitan. Kasanuakon. Bumangon kayo dita, Manong. Lolo, bumangon kayo, pangasiyo. Clarissa, anak ko. Nanang. Clarence, anak ko. Clarence. Tatang ko. Apay ngay adidak man lay nuray. Pakawadandak ko ma. No itag lang gagawin. Ipatpatag ka unay, Clarence, anak ko. Kastamat ka na kayo, tatang. Awanan. Awanan tinakasingsing ko na kapsat ko, Nanang. Yung uray ni Lolo. Awan matan. Clarissa, anak ko. Pakawanan na ko ba? Amo nga do tinagkurang ka na kayo iti kapsat mo. Antuya kasi papakumbabagang kindaw iti pamakawan, anak ko. Mami.
Clarissa, anak. Iso ni Aris. Karsat po. Hello, Manang Clarissa. Pasensya ka. Amo, kasaan ko mga itati gundaway. Ang uwan. Nakiasawa kiti may kadwa gundaway. Kabayatan ti kaadak iti adayo. Kat naadaan kami iti anak. Beso na lang na nagsakit ni Billy. Aging ganatay. Awanan kadwa mi iti balay. Iso ang nagdesisyonak nga agawid dito'y lugar tayo. Pagamanyan. Yak pulos ni namnama kasto'y gayam ti masangpot na. Di yun panunutin day tanana. Di kayag danang. Sa anak mo ta nagimula iti sakit tinagam ka na kayo. Tinapatag ita. Kat nag-awid kayo. Kalpasan ana itabon ni Lolo kani Manong Clarence, inornos mi met tinagbaetan mi kaninanang. Inawat ko ida iti anak na. Nasingpet ni Aris, natulnog nga ubing. Iso siguro analakakmet nga inya sidag tiriknak kenkwana. Nang runa kat kaing-ingas na matlaang day di Manong Clarence. Kat ita, isumat ita ti pagad-adalak. Dandani matan sumrek iti kolehyo. Uray agkapsat kami laang iti ina, nagbalin kami matlatta anasingad. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Clarissa. Ken ka pagayam, Clarissa. Numaminsan nagrigat nga aklunan kan awatan. Ano asino pa'y dagiti nasaya at ti panagpuspuso na, isupay ti mabiit a pumusay. Angam anyangay nga rod, talaga akasta ti biyag. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos a sumangbay. Ipatag mo nga rod ti kabsat mo iti inam, ta isuda itan ti pamilyam. Alakastan pagayam, Clarissa, ket pagyamanak unay ti ingkapanang ibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga intay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Luisa ti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti mahilig adumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Naawis akmet anang ipatulod iti kapadasak takayat kumet amang ngegan ti pannakaidrama na. Sakbay ang nagkalaysa kami iti asawak amukon ti kinaartek na. Ti amok idi kat agbalbaliw apaman nga agasawa kami. Nang runa inton addanton anak mi. Ngem nagbidutak, takarkaro pay kitdi adi na maliklikan ti arak. Ngem oray no kasta, saan da kami met abinaybayan. Ad-adda pay kitdi agin magat nga agtrabaho. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Ne, sa dino ti papanamlakay. Nakabunang kamat. Mabana kaya bangkag bakit? Inakman dalusan ti pagmula akitilaya. Apay no ipabigat munton dayta, lakay. Ay na, sayang ti aldaw bakit? Ken may sa, awan mo ti aramida kita. Domingo ita, lakay. Aldaw ti panagdayaw iti apo. Intayo pa'y mat makimisa, Da kayo latan kada kiti ubing ti mapan makimisa bakit? Ikaranagan dak tulatan. Wen,
Ngam dumalatamot no si ka mismo ti mapan ijay simbaan, Rudy. Huwag matgati sige, makimisa akto inton sumaruno a Domingo, Luisa. Talaga nga mina naka-schedule itangal daw ti panagdalos ko. Iso ada kayo latan ti mapan makimisa. Di kagdanag. Ta sumuro takto inton maminsan na Domingo. Sige, imbagam day ta alakay. Wen. O sige, panawan kayon dito'y balay. Umuna ako na rumuar, bakit? Dong, wen kanto, unay, indayonen kanto iti sinamay. Tol-tolodan kantaw nga luman ay pagamuan in kanto may libay. Hey! Anybody home? Ay namatag ka manan, Rudy. Saan matbagat? Slide lang, slide. Inayaban na kami ni Pare George. Isa, nagiinom magmatbasitan. Malala. Sumrag ka talabaran ka. Itikas na. Maimunawan ka adagos. Agar musarkan. Tapno saan ka amala daw iti trabahom, lakay. Ay, uwan bakit? Bakit di ta rin ingnak? Altaw mat gaya man. Ay. Ne, nagunagmat day ta na sinay bakit? Apay, adda ka di parikot? Kasano? Kita umantilang am, Rudy. Nakakutkutungkan. Saanin akas laidi anabakad ti pamagim. Inom kantumag ngamin nga inom iti arak. Ay na, uray na ko tungak. Tahel ti akbakit. Ay, isardeng mo ngamin ti uminom iti arak, lakay. Minalum anabartek ka asumangpet ito'y balay. Awan sapay aldaw asaan ka anabartek. Talaga kas na bakit? Agas nga rod matibang bannog. Mala, agtugaw ka maten, tamangan kan. Baybay anak kadilaan. Sa nabali, taday talaang magtibisyok. Nagsarita kami kin ni Luisa di Kalman. Saan ka kanaw amaan-anawa, anak ko? Dahita ka diti makagapo. Iso nga imay kayo diti balay nanang. Umaydak manen sermonan. Isardeng mo nga minen ti panagin inom mo, anak ko. Parparigatem laeng ti bagim iti kastangar aramidem. Jakmet parparigatan ti bagik nanang. Parparagsakak kit di Agas laeng matibang bannog ako nada. Ay na, maangtad laeng iti sakit da itang arak. Nang runa kat kanayo ng matan ti uminom. Maasi ka kumamot iti pamilya ma. Aklunek akanayo nak ngagbartek. Ngamiti ka ano man. Saan ka nagkurang iti pamilyak. Itid ko mati pagrebangak kas asawa ken ama dagiti anak ko, nanang. Maalawunan. Adda akong dita, anak ko. Ang kaasyam mati bagim Saan nga idaw-dawat? Ang kasanungay no agsakit ka. Kasanun tulaangan ti pamilya, Rudy. Sa nabali, tatantani mo ten agradwar iti kolehyo dagiti apu ko yun, nanang. Saan dan tumit siguro abaybay anti inada, inton mataya kon. Na, anya daytan nga ibagbagam, Rudy. Matay nga ibagbagam, ay una ikan. Sa bali manan tinagiturungam iti saritaan ta. Ketuan mat nanang. Amin tayo kat agturong dita. Di tayo amutigasat tayo. Nga may sa titurong tayo. Matay tayo amin, nanang.
Luisa! Luisa! Sa dino ti ayan mo. Luisa, may kaman bagay. Tatang, awan ni Nanang. Napan ijay balay da lola. Kaya ba antay timplan na kiti kape ko? Siya po natin agtimpla iti kapeyo, Tatang. Ay, sana nanak ko. Di mo amo titimpla ti kape ko. Ninanang mo lang ti akinam mo. Iso nga, inkaman, ayaban. Urayan tayo latan Tatang. Ang mga nupaawi din na ijay. Sige. Ringan na ito lang arudan. Nasumangpat ni nanang mo, ayawan kayam. Adabay ka di allowance mo, ha? Atoy. At tapay mo tinaudi nga interview, Tatang. Malagit din. Alam mo da ito, nakamukan ni Tita. Sangaribo amin Tita. Katangan di kayat mo anak ko Dito mati para kini ading mo. Si kanton ti magamo amang ted iti kapsat mo. Mapanakon bakit? Sige, agan-anad ka lakay. Tay bilin ko sapay kumata saan ka manen amabartek nga gawin. Unay kalakid din aya bakit? Amumot aday tantiliw-liwak. Aywan, nalipatak natin. Nagsweldo ak gaya medical man. Ato iti sweldo. Bayadam to amin ang ababayadan dito'y balay. Itad mo tumatin di pagbayad da beya kini Ronnie ijay pagadalan da. Agyaman naklakay. Ang apay no urnungam laang ti pagin-inom mo iti harak. Iti kasta, mapadakkel tayo man mato'y balay tayo. Ay na, makontento ka din dito'y basita balay tayo bakit? Makiasawan tumatlaang dagiti anak ta. Sigurado apumanaw dan tumatlaan inton addan kabukbukudan da pamilya. Iso nga oray saan tayo napadakkelan ti balay tayo. May mayat matlaang kumaan no mapadakkel tayo mabasit. Iti kasta, nalawlawa ti pagnaadan tayo. Wento bakit? Bareng makaurnong tanto. Basta di naklapdan iti panagin inom ko tay sumet ti agas ti banbannog ko. Bakit? Inkailuto da ito bakit? Nangalaam ka dagita asida lakay. Napan ko binurak tay ramak bakit? Kat, iso amin da ito ay tinaala ti ramam. Wen. Adumot nga rod Siyempre siyak pa iti kunam. Amok ngamin ti pangipes-pestuak iti ramak. Iso at talaga nga ado ti maala na. Mala, ingkakit iluton, ta iso ti pangrabian tayo. Bakit? Ay na, congratulations, Ronnie, anak ko. Kamaudyanan na. Naggraduar kamutlaangan iti kolehiyo. Kablaawan ka, Ronnie, anak ko. Agyaman ak unay kada kayo, Nanang, Tatang. Agyaman ak iti adwa sakripisyo yo. Para kada kayo daytoy abaligik. Naayat unay ti Diyos. Iso ti kang runaan anang tulong kada tayo. Tapno makalpas ka iti panagadal mo, anak ko. Nanang, kamaudyanan na. Makatulong akon kada kayo kanitatang. Ay na, di mon panunutan dayta, anak ko. Napigsak pa'y matamanggad. Agornong kakit di, para itibuklem to a pamilya. Ito iti sweldo pa kahit. Pasensya kan ata. Nagsayan man iti sweldo nga iyawat ko kan ka. San met ngamin mabalinaya ka gastos. No kas nga sasango kami kadagiti kumpare. Mapmapanan ti tawan, Rudy. Panunutom kumamot asaan ka nga umububing. Agnakam kamat kuman.
Nanak magmagbagat. Ay na. Rugi anak mananagon-nagon, Luisa. Kasyam kumamot ti bagim, Rudy. Ipatpatagda ka kadagiti anak ta. Apay, kayat mo ka di ti agsakit. At ayaman tawasan ng agsakit. Namin tayo makaptan iti sakit. Nung siya klamay sa nakasagana ako namatay bakit? Ay na, saan man akas ti ibagbagam, Rudy? Malahay dolin mo kitinti sweldo ko. Makamu ka na mga budget iti dayta bakit? Nanang, no itad ni tatang ti sweldo na kada kayo, idulin nyo. Ha? Da kami ka ni Manong Ronnie ti makaamo iti amin ang masapsapol dito'y balay. Ay na, agyaman anak ko. Ala, katulungan dakman nga rod amang bagbaga iti amayo. Tapno isardeng namutan ti panagbarbartek na. Sige, nanang. Bayan nyo. Kasarita minto ka ni Manong Ronnie ni tatang. Wan man, bareng da kayo ti denggan na, anak ko. Nakapasyar ka mahit kasinsin Linda. Wen kasinsin. Ada ngamin napatag nga umay ko ibagakan ka. Anya day ta kasinsin? Ilaklakok ngamin ti daduma apas at ti dagami kasinsin. Ne, apay nga ilako yo kasinsin. Kasapulan mi ngamin ti kwarta kasinsin. Agabrod ni tanya nga anak ko, kat iso ti pangalaan mi iti aramatan na. Ay, kasta ay Wen, sikatin mo na panunot ko. Da kayo ti kayat ko apangilakwan. Tapno da tayon tumatlaang ti agkakaruba no bilang. Ay, kayat ko akasinsin. Sayang mat nga agpaiso tayo adaga no sabali ataw ti manggatang. Sapay na pintas ti lokasyon na tayan ti loteo. Naku namon kasinsin. Isu nga ron na jak kumakayat nga ilako iti sabali. Tatalaga ang masayangan ak. Kasapulan ngamin at talaga ti anak ko ti kwarta. Isu ada kayon ti manggatang kasinsin. Uray kaskasano. Adumat gaya man ti ornong ko. Umanay da ito yan na pagbayad ko iti dagang ilaklako ni Insan Linda. Uwin, gatangak da jay adaga. Sakto patakderan iti balay. Basit ngamin ngagpaiso ti balay mi. Malaksid iti dayta. Daan pa yan na balay. Maan-anay paikit din. Ang panagkunak. Kat nasaysaya at langin nga gipatakdera kiti baro. Ngam di pa renovate mi. Isumit lang nga minaparehas ti gastos. Ilimod kung tupay lang iti asawak kan anak ko ti may papaniti balay kan lote. Sorpresa tuman ida. Agasam, dandanigaya man malpas to'y balayo kasinsin Rudy. Wan nga rod kasinsin. Kasla ka ano lang iti na irugi. Ngamita, malmalpasan. Di kat agyan kayon to amin nanditaw. Panawan yun to, tidaan abalayaw kasinsen. Wan Linda, umakar kamin to dito yan. Apama na malpas. Agkakaruba tayon ton kasinsin. Ay, wan kasinsen. Aging ga kadiita kat saan pa'y nga amo ni Ipag Luisa ti may papaniti da ito'y abalay kasinsen. Wen, jak pa yung bagbagakan ko anak kasinsin.
Kaya't ko nga minasurpresaan. Maklaat tulakit di dayjay, no ibagak abalay mi, ti may patpatakter dito kasi dagyo. Ayun kasinsen. Saan to siguro ang babatay? Uwan nga rod, Uray arte ti asawak. Amo na latamag ti responsibilidad na kunanan taon kasinsen. Uwan na kasinsin. Pudno nga arte kag. Ngamiti ka ano man. Jakmet binaybayan ti pamilya. Naimbag arabim. Bakit? Ay na, narabyan ka lang arutan. Nabarbartag ka pa'y anagawid, Rudy. Di ka na nasanay. Bakit? Ikaw anak man hindi di ka nagbagat. Mabisina. Mala, agtugaw ka ditan, tamanggao ak iti kanam. Agyaman nagbagat. Ay sus, di nakagkan kan arakupon atani, agat-arak ka. Sorry bagat. Sana balita kisyawa rakin to madamdama. I miss you bagat. I love you. Malawan nun. Sige, agtugaw ka dita sofa, tamapanak mga laiti kanum ijay kusina, lakay. Sige, agyaman ako na nabintas nga asawa. I love you. Matuyan ti kanam, lakay. Na, inturog na matan iti sofa. Ay, una yan ti asawak. Di nan nabailan tinapan iti silid mi. Ay, jakon riingan. Sigurado ang mapantumat laang iti silid mi apaman ang makariing. Bigat gaya man. Awan mo't ni Rudy dito idami. Ay, nalabit asaanan ang nakapuot. Iso nga intultuloy ng tinaturog ijay sofa. Agyaman nakapo, tainikanda kami manan iti barong agsapa. Barong aldaw amang ipasimudaag iti baro anam nama. Nanang! Manong! Umay kayo! Ni Tatang! Ni Bea day dyan. Bumangon na kadagos. Tamapanak ijay salas. Ni Tatang! Saan ang makasao? Kasla marigatan nga gangas. Anya! Ay, Diyos ko! Rudy! Agring ka! Rudy! Tatang! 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 Sige! Gunggunin niyo ti amayo! Ringan niyo! Tinasayat! Itaray tayo lang in hospital ni Tatang, nanang! Patpat ganda ka unay kadagiti anak talakay. Pangaasim talumapan ka. Agpaimbag ka, tapno agdadan na tayo pa'y iti mabayan. Pangaasim ka di, lumaban ka, Rudy. Pangaasim, di na kami pa'y pampanawan. Tatang ko! Rudy! Nanang, kayo kumamangaan. Di kay painangan apulos. Yak makapangan, anak ko. Suglatan kayo nga agbantay iti bangkay ni Tatang, nanang. Kayo pa'y mangan.
Awan ganas ko, amangan. Saan nga umunag timakan kanya? Nanang, amangan no ang sakit kayo, iti saan nyo apan pandangan. Wanmat nga minanang. Kayat yu kadita mangalak iti kanan yu. Tauray dito'y kayon amangan. Ala, ading, ingka mangala iti kanan ni nanang. Wan manong. Awan sar-sarbiti ko na masurpresam kada kami. Ngamin awan kamaten, Rudy. Nagsaur ka. Nagsaur ka lakay. Anya ngay nga ron. Kat di tayo mo't ninamnama akas to'y timapasamat ka ni tata. Nanang. Di naman tinalasatan ti pan nakaatake na. Nagsakit a panunutin, anak ko. Diyak pulos ni namnama ato'y balay a sorpresa na kumakadatayo. Kat isumat gayam ti pakalamayan na. Ala, di kayo unay agladladingit, nanang. Anya ngayon. Kasta talaga ti biyag. Aglunan tayo ti amin. Ipatpatag ko unay ti amayo. Nga oray ka na yun na mabartag. Oray kas jay na. Nadungulat na ka na tayo. Ngaman yan, tanatay matan na di tayo napakpakadaan. Uwan nga ron. Ngabkas na kunakon. Masapul nga awatan tayo ti amin, nanay. Talaga siguro. Ngaging galangan ijay tintad ti Diyos abiyag ni tata. Nasakit man nga aklunan. Sige. Ikarigatak nga aklunan ti pupusay ti amayo, anak ko. Diyos ko. Italakmin kan ka di amin. Ti pagayatam ti matumpal, apo. Agyaman kami iti panang ipabulod mo kada kami iti nasingpet. Kan responsable nga asawa kan ama dagiti anak ko. Samay kumatatarabayan da kami lata iti inaldaw. Nang runa ita, tawan matan ti asawa kakad kanwami. Nasakit ti kalaat nga ipupusay ti asawak. Ngem nalagan met ti riknak anang palubos ken kuana. Ngamin, uray kasjay ti kinaartek na, di nakpay pulos kinabil ken inapa. Kang runaan iti amin, saan da kami abinaybayan a pamilya na. Ita, adameten bukod a pamilya dagiti duangan nakmi, ket adameten apukok nga isu ita ti aw-awer ko. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. To'y pagayam mo, Luisa. Ken ka pagayam, Luisa. Makipagladingit kami itinasapa nga ipupusay ti asawam. Nalabit nga aging galangan ijay ti inpabulod ti Diyos abiyag ken kuana. Anya ngay nga rod, talaga kasta ti biyag. Ada umununa, adamot maududi. Tirumbang aramidam ita ket ipatag mo dagiti anak mo ken apukom. Ipaay mo kadakwada ti pammateg asaanen a maipaay ti ama ken lolo da. Alakastan pagayam, Luisa, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylingad iti nagan asilin, ti Ilocos Norte.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg iti drama dito YouTube. Ket tunggal adamangngeg ko ama drama may papan kadagiti naulpit nga ikit, may palagipmet kanyak ti kinaulpit idi ti agsyuman kada kami. Daytoy nga rod ti rason no apay anaawi sakmet ang nagsurat. Nasapa apimusay ti inami gapu iti sakit. Kalpasan ti sumagmamano atawan nangasawa manen ti amami iti addamet laeng anak na. Ket nagdennada iti sumagmamano atawan. Gapu iti kinarigat ti biag napilitan ti amami amangibati kada kami iti puder ti agsyuman kada kami. Tapno mapan agtrabaho ijay syudad. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nora, bakit? Oh, apay Marino. Kaslaad da napatig nga ibagaman. Ay ayaban nak ngamin ti kumparek nga da iti Manila. Dakdakkel ka no ngamin ti sweldo ijay. Kat, anya nga'y kumaita, Marino. Amang ano mabali na si Kapay laang ti makaammo kadagiti duang anak ko. Anya? Si kalaang ngamin ti ammok apangital ka kadakwada. Sana bali, tadadakkel damatan. Saan damatan nga ubing apapaanawa? Ay, o sige. Tapno di mo mat ko na. Uray kaskasano, amok mat ti tumulong. Kan may sa, anak mo mat ida. Iso akas may kadwa nga asawam. Kasla anak ko mat ida na. Ay na, agyaman ak unay, Nora, bakit? Awan anyaman na Marino. Anya ngay nga rod, talaga akas tatibiyag. Inayat ka mat. Iso arumbang nalaang nga rod, nga ayatak matikiti anak mo. Agyaman ak talaga, Nora. Awan anyaman na, di ka agdanag. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Kabayatan ti kaaddam iti adayo, Marino. Itatapim manawan di amayo. Nasken nga aggagat kayo. Ngami, jak kayat tisadot akabalay. Wan, Auntie Nora. Jak kayat nga agsenyorita ken agsenyorito kayo. Tulungan da kadagiti matrabaho dito'y balay. Tapno addamet gunggunak ang mga aywan kada kayo. Agluto, aglaba, ken agdalos kayo dito'y balay. Naawatan nyo? Wan, Auntie. Sika, Ramel. Tulungan ni manang mo kadagiti matrabaho dito'y balay. Wan, Auntie. Alak, ingkay maturugan. Tapno masapa kayo mat amariing inton bigat. Wan, Auntie. Ay, maturugtan manang silin. Wan, ngamsakbay na. Agkararag tapay nga umuna, ading. Ay, sige manang. Agkidema kon, tagkararag ka. Sige, ading. Anya pa'y kukuin nyo dita aya, Silin, Ramil. Ha? Iddapan nyo ti silaw dita kwarto yung. Saan kayo anabuslon tanangina ti kuryente? Wan, Auntie. Sapay mabutengak no awan silaw, manang. Irwam mo nga awan silaw. Tapno saan ta maungtan, ading. Kumusta, pare Marino? Kumusta ti trabaho? Okay ka kadilaang ditoy? Okay lang mat, pare. Maikawak. Ang patsyek ang mairwamak tumadlaang. Una, kastak matlaang ididamdamok dito'y syudad, pare. Ang awan pa panan na, no di mairwam kan tumatlaang. Wan nga rod, pare. Ado tijak kabisado a lugar dito'y Manila. Iso medyo marigatan ak amang i-deliver kadagiti parcel. Talaga kasta, pare. Sana bale, tadamat Google Map. Wan nga rod, pare. Mairwam kan tumatlaang, pare. Adayo amay mayat ngamin ditoy. Tamalaksid ang nalaklakan ti trabaho. Nangingina pa'y ti sweldo. Husto ka, pare. Katagyaman akmanan. Dakkel at tulong daytoy para kadagiti anak ko. Awan anyaman na, pare. Maliit na bagay.
Hello, bakit? Oh, hello, Marino. Nakaawag ka, Mat? Wen, kailiw kayo nga minan. Kumusta kayon? Kumusta na gitubing? Ay na, awan rumbang apagdanagam. Adda iti nasaya at akasasaad dagiti anak mo, Marino. Agyaman bakit? Ano sampay laang dagiti anak ko, Wen? Wen ka di. Kat, nagsweldo ka din? Wen, iso nga imawagak ta ipauit ko ti sweldok. Sige nga Rodan, tani. Ado ka no ti project daanas kan abayadan da iti pagadalan. O sige, sa anak pa'y nga mi na makaawid. Tamakumikom kami dito'y pwesto. Inaldaw nga ado ti sumangpata parcel. Iso asikapay lang ko mati makaamo dito balay, Wen? Wen ko naklang nga Rodan. Di ka madanagan. Tadyak baybay ang dagiti anak mo. Agyaman bakit? O sige, ipauit mo nga Rodan ti kwarta. Tapno maitod kumatan kadagiti anak mo. Wen, bakit? Inkamin, Auntie Nora. Masapa kayong agawid inton malam. Taado ti aguruuray ang matrabaho dito balay. Naawatan nyo, ha? Wen, Auntie. Anya pailaan nga ti mulmulagatan nyo. Ing kayon ang. Jay balon mingay, Auntie. Anya balon adakda ka matam silin. Kat noin sa ganaan kayo matin iti kaninyo inton aldaw. Ti kwartami, ti kayat ko asawan, Auntie. Ha? Ay, kwa. Awan ti kwarta. Maalaala, mapan kayo kit din tadi kay maladaw. Uray jay ko malaang pagplete mi asumrek ti ited mo, Auntie. Sana balinton inton malam, tauray magmag na kaminton nga agawid. Awan nga rod kwarta. Di mat nagpawit ni tatang idikal man iti allowance mi, Auntie. Ay. Di nakman surwan si Kasilin. Nukunak nga awan. Awan, nawatam. Auntie. Ala, sumrak kayon. Didak disturbon. Ramil, bagkatan man di tangke ti paglutuan. Pairuar mo. Uwan, Auntie. Silin, dalusam ti ayan ti tangke. Tani, nagrugit mat gayam. Agdalos kayo matlaangan dito kusina. Sayon to isaruno dagiti kwarto. Punasan nyo amin atawa. Wen, Auntie. Ala, agawaan nyo ti agdalos. Taagluto kayo pa'y inton madamdama. Wen, Auntie. Oh, anya pa'y laang ti mulmulagatam di taramil. Irwar mun at itangke ti gasol. Ha? Uwan, Auntie. Agawaam, tatulungam ni manang mo ditoy. Uwan, Auntie. Numalpas yung amin dagiti ipapaaramid ko. Mapan kayon to ijay balay ni Nana Suling. Taalaan nyo ti inorder ko asaba. An-anwan nyo ti saba, Auntie? Aramidak abananak yo. Ta isursur yung ilako inton bigat. Dahito'y tibayad ko iti parcel nga in-deliver mo, iho. Agyaman madam. Mabitlaan, tasuklian kayo. Saan iho? Kukwa mo ti sukli. Ha? Kukwa mo ti sukli ko na. Sigurado kayo, ma'am? Uwan ko lang arutan. Ay, agyaman unay, madam. Awan na nyaman na. Sige ha. Ops! Apa yun, madam? Wala. Agrikos di panakitak. Tulungan na pangasim. Anya pa'y laang ngay aramidin nyo silin. Inkay isursurun at inlutok abananak yo. Wen, Auntie. Ang mabalin ka di nga ayaban mi ni Janine tapnada kadwami. Ay saan? Paglakon nyo kit din ti anak ko. Ha? Da kayo laang agkabsat ti mapan aglako. Ha? Anyan tulaangan nga iti ko na endag iti tao ang makakita iti anak ko nga agisursur-sur iti bananak yo. Kababain. Auntie Nora? Ala-ala, ayabam kit din ni Ramil. Tamapan kayon. Di mo iramraman ti anak ko. Ta saan ang may bagay kan kuana ti aglako iti kasta. Nawatam. Wen, Auntie. Kumusta tirik nayo, Madam Dolores?
Okay kayo ka din? Wan, iho. Banog ko lang siguro dayjay. Katagyaman na iti panang tulong mo kanyak. Marino, iho. Awan anyaman na, madam. Ay na, di nakawagan iti madam. Kas makita mo't, may saakla ang anano mo at tao. Nana ko namlatan kanyak. Wano ante no iso. Ha? Alaam ko madaytoy. Ay, saanin, madam? Anti ko na, saan madam? Ha? Ay ko, saanan, Auntie Dolores? Alakit din, amok akasapulam daytoy. Tangdan mo anang tulong kanyak. Alaamon, Marino. Sa anak mata dumawdawat iti bayad ti panang tulong ko kada kayo, Auntie. Kan may sa, basit laang matabanag dayjay. Okay, tangay di mo matkayat nga awatan ti it-itit ko. Kayat mo ka ditag pa ay kanya kas driver? Di kagda nagtaswelduan ka. Isulangan ti itid ko kas gong ko nam. Ha? Di kagda tasaan mat ama apektaran ti trabaho. Isulang ngamin ti amok awagas, tapno makasubalit kan ka, Marino. Hello, kasarita ko madagiti ubing, Nora. Ay, kwa, nakaturog dan, Marino. Ni, nagsapadan na naturog, bakit? Wen, talaga amasapsapa damat maturog lakay. Kasta ka di? Kahit, kumusta damatan ngay? Saan da ka di matlaang nga papaanawakan ka? Ay, kit gagangay day takadagiti ubing. At dalat tamad ka nito, anawulwul na, lakay. Ay na, ano sampay laang ida bakit? Imbes amay may salaang ti awir mo, na inayon pa'y dagiti duwang anak ko. Wen ka di, saan a problema day ta? Okay laang mat kanyak, lakay. Kas nakunakon, anak mo ida. Inayat ka mat. Iso akas may kadwang asawam, obligasyon ko matidan. O, kasano ngay lakay, kaano ka manin nga agpauit. Inton umay alawas pa'y laang ti sweldok bakit? Kasta aya, apay no kasaritam ti amom. Tano mabalin, mga advance ka pa'y laang iti sweldom. Tani, awanan igatang ko iti masapsapol dagiti anak mo. Adumat ngamin ti bagbagada agatangan da. Ne, pakikita man bakit? Aman kit dimot no tila pag-usarandan iti kwarta. Saan? Project da kano ken uniform da. Masapul amanayunan ti uniform da, tani. Kanayon nga agtudo, ket saan amamagaan adagos dagiti linabaan. Sige nga rod bakit? Ipadas ko akasarita ti boss ko. O sige, taado pa'y ti aramidat. Ag-text kan tulatan, inton ipauit mon ti kwarta, Marino. Bye. Bye, bakit? Ne. Makadlawa ko na. Tunggal awagak ti asawak. Kwarta ti bagpagana. Kan apay ngay ajak met pulos makasarita dagiti anak ko. Wah, Diyos ko. Sikala ko man ti makaamo ka dagiti anak ko. Tarabayam ko maida. Ilisim ida iti anyaman a pagpagkatanda. Di mo ko mabaybayan dagiti anak ko, Apo. Selin! Apay ka di, Auntie Nora. Apay tarupam. Anay ko, Auntie. Anay. Di mat kunak nga agluto kayo. Tapno day talaangan mangan ti aramidak apaman asumang patak. Kalkalpas ko lang kami na naglaban, Auntie. Agrason ko pa'y laang. Basta na, Auntie. Nagsakit ti kadalyo. Anay. Naabahak lang arudan iti sugal. Awan pa'y masang petak amakan. Ala, ingka agluton. Darasam. Uwan, Auntie. Palubusan nakakanunibos nga agawid, Marino. Ang urayan pa'y asumang pati mang ekstrakan ka. Wan pare, katagyamanak manan.
Kailiw kong aminan na talaga dagiti anak ko. Awanan yaman na pare. At damot anak ko, iso ang maawatak triknam. Basta awagan na kadagos into nagsubli ka, tapno amok ti ibagbagak kan ni boss. Wen pare, di ka madanagan, tagsubli akmat la adagos. Ay, ugayam. Aha. Alam da ito'y. Ha? Ne, apay day ta kwarta pare. Imbag lang nga inayon mo nga igatang iti pasalubong mo kadagiti anak mo, pare. Ay, saanin pare? Alamon, pare Marino. Basit lang day ta agatad. Agyaman ang unay pare. Talaga anak kasingsingpet ka. Awan nan yaman na pare. Apay, itam lang ayang mo, anasingpet ah. Ha? Sigud matkit di pare. Ala, pakumusta am tumatan dagiti anak mo? Nangruna ka ni Ramil. Wen pare, makadanon dayta iti inaanak mo. No kasta, agawid ka ijay lugaryo, Marino? Wen anti, iso nga umayak agpakada-kada kayo. Ta sa anak pa ilang nga sumret iti sumagmamano nga aldaw. Mapan ko pa'y iliwan dagiti anak ko. Anya nga tano alaamon dagiti anak mo ditoy. Ha? Ento nagsubli ka. Ikuyog mo idan, taag naad kayon dito'y balay. Ay, saan na mabalin anti? Nakababain mo't kada kayo. Kan may sa, agad adal da ije probinsya. Sana problema day Tamarino. Tulungan ka amang paadal kadakwada. Itugot mo idan dito'y agraman ti asawam. Anya? Basta agawid ka, katinton agsubli ka, ikuyog mo ni ida. Kasi matdagiti anak mo amay sinakan ka. Talaga anatangkan ti ulo yung ubing. Di mat kunak nga aglangan kayo itangal daw. Naaglaba kayo! Nay ko, auntie! Gusto nanti, di yun bautan ni manang ko. May sakamat! Anay ko, auntie! Anay! Kuna, tupay kat nga adang matingar arabidum ka dagiti anak ko, Nora. Tatay! Jak laing pagarup amay turod mo gayam nga ulpitan dagiti anak ko. Ay, kwa. Pasensyakan lakay. At pinasensya talangin, Nora. Masapul asong batam itilintad ti inaramid mo. Intalag ko kan kadagiti anak ko. Sikamat gayam ti mangulpit kadakwada. Marino. Ladingita ka. Nga manipod ita. Putdentan ti relasyon ta. Anya, saan Marino? Di ka kumamat mangrabak iti kasta. Denggam kumapay mat ati palawag ko. Pangasim. Ay ayatin ko. Huston, Nora! Jakon kayat amang ngaganpay dagiti bagam. Alaam aminen abad badoyo. Tapumanaw kayon iti anak mo dito'y balay ko. Ay, pakawanin na ka din, Marino. Sorry iti inaramid ko. Ikarit ngagbalbaliw ako na. Saan da kami kumamat apapanauan? Pangasim, Marino. Gapo iti panagpakpakaasi ni Auntie Nora, saanan nga intuloy ni tatang tinagdarom. Ngamkit di pinapanaw na ida ijay balay mi. Ita Miss F, adda kami iti puder ti baknang abaket anang tulong kanitatang. Agpapaay kami, kas katulungan na dito'y balay na, katukad ti panang paadal na kada kami ngagkabsat. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Silin. Ken ka pagayam Silin.
Adda tay pagsasao ako nanaket. Dagiti tao a mairorumen, Diyos ti manaraken. Nagasat kayo, ta nakatumpong kayo itikas ka ni Madam Dolores, anang ibilang kada kayo kas pamilyana. Pagtalinaedan yung arod kumati kinapakumbabayo, itikas ta ket agtultuloy ti bendisyon a maawat yo. Igaad yo ti agadal para itinapintas a masakbayan yo. Alakastan pagayam silin, ket pagyamanak met unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu kani pagayam tayo a naglinged itinagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, jak amo nurumbang wano saan nga inak istoryaan ti madi an aramidak iti kalabas. Kababain man ngem amok a pakaadawan daytoy iti adal nang runa kadagiti padak a naasawaanan. May mayatan at ti aramid ko mismo ti inak istoryaan ngem ti aramid ti sabali a tao. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. I love you, bakit? Yak tumauma amang ipalbalikas iti dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Sylvia. Ay ayatan ka matunay, Freddy. Sapay lang ko ma. Tadi kan to agbaliw iti kastaki na lailom kanyak. Saan to apulos? Si kalaang ti babae anakarik na iti kastoy. Ikarik asikan ti mauding ayatak. Agyamanak numatak daramday ta akarim kanyak, Freddy. Kat ipasiguradok matkan ka. Ajak ton agayat pa iti sabali. Si kalang tagtagik kwa iti puso kan ayat ko. Ay ayatan kanto iti agnanayon, lakay. Agyamanak, bakit? I love you so much. I love you too, lakay. Mapana kon bakit? Wen lakay, agan-anat ka iti panagmaneho, ha? Wen bakit? Awan rumbang nga pagdanagam. Kabailak ti bagik. Ala, mapan ka nga rudan, tapno makaado ka. Wen Agawid ka inton aldaw, tagluto ak iti naimas a pangaldawan tala kay. Wen bakit? O sige, mapana kon. Rapiin, ngam adda ka pailaang dito'y balkon. Umunig kan, tadi kakat malamiisan. Sana bali ta nasapapay mat nanang. Umunog ak to inton madamdama. Urayak labiit ni Freddy. Sikati makam mo, anak ko. Angam ne, di mo kumaunay ti agpuy-puyat, wan. Makapadakas kan kadayta, nang runak at masikog ka. Wan nanang, sanak matkit di akanayon nga agpuyat. No kastoy lang amarabyan ni Freddy. Jak mat ngamin makaturog, aging gajak mapasangpet ti asawa. Sige, tagawid akmatan. Sigurado nga urayan nakmatan ni tatang yo. Urayom nga rodan ni Freddy, nalabit apaawidan day chay. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kaing ingas unay ti inay ayat ko nga inana. Ay na, nakayayat to'y anak ta, bakit? Nakaluklukmag nga ubing. Wan nga rod lakay. Kat kasano daytan, adan anak ta, Freddy. Manayunan ng ti responsibilidad mo iti pamilyam. Sana parikot dayta, bakit? Dubliek tagtrabaho. Tapno adda pang biyag ko kada kayo kini baby. Agyam anak lakay. Talaga nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Malaksid anataar. Nagagat kan. Nakasingsing patpay. Ha? Unay daytan apa nang idayaw mo kanyak. Bakit? Katpud numat. Dagita ti makagapon no apay ana inlawak kan ka. Mala, agpapigsa ka nga rodadagos. Iti kasta,
makabukol tamanan iti may kadwa. Ay, niya? Joke. Mabit lang tamang gauak iti kanam. Bakit? Sige man lakay. Mabisinak mat ngagpayson. Inlutuan ka iti paborito masidaan. Mangan ka amangan. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam. Indagasan kayo itikan ken karne asidayo nanang. O adtoy, adda pa'y prutas ken natang. Ay, wow! Nagimasan. Ikan ken karne ko naman. Uwan ananang. Nagpalengke ak ngamin. Isungain lakam kayo kinitatang iti sidaan nyo. Agyaman Barok. Talaga nakasingsingput ka amanukang. Angam ay na. Nagtaktak ka pa ilaang Freddy. Nakababainan kan ka. Dandan ni inal daw mutan nga idagasan na kami iti sidaan may Barok. Awan anyaman na nanang. Napatag kayo ngamin kanyak. Iso ano anya ti ipapaay ko iti pamilya. Ipaay ko mutan kada kayo. Banag apagyamanan mi unay Barok. Sapay kumatag na nayon ti kasta kinasayaat mo amanukang. Di kanto kumaagbalbali, Freddy Barok. Di kay madanagan nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Langak laeng tagbaliw. Ta siyempre, lumakayak tumaten. Ngam ipasigurado kada kayo. Asaan to nga agbaliw ti ugalik nanang. Agtali na idtulat ta ti kinasingpet ko amanugang yo. Sa dino tayan ti asawam, anak ko. Aday ti silid mi tatang. Nakaturog pa'y laang. Napuyatan nga min anak biyahe edi rabii. Kasta ka de. Mala. Bay ampay laeng nga roda maturog. Di mon singain. Tapno makaina na. Apay kumaya tatang. Ada ka di ibaga wano iparamid yo ken kuana? Ay, awan matkid de. Kaya't ko laeng kumakaistorya. Naibaga nga min ni nanang mo. Anang inagas man ka naun iti sedaan mi itay agsapa. Ay un tatang. Isumat ti kinunana itay simangpet. Manmanaw ti kaskin ni Freddy nga asawa anak ko. Malaksid nga wan bisyon Responsable pa'y nga amakan asawa. Saan lang nga daita? Nagagit lang arudain na singpet pa'y. Un tatang. Banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak iti asawa akas ka ni Freddy. Wala, saan pa'y anaimot? Kasjay ati manugang. Iso asika Silvia, asika sumat di asawam, no kasjay asumangpait. Idasaram mo tinadagos iti kanan, wano merienda na. Wano saan? Itimplaam iti kape. Kasjay. Uwan tatang. Kasta talaga ti ar-aramidet. Apay no gumatang kamot iti cellphone mo, lakay? Ha? Ay na, saanin bakit? Nangina. Ken maysa, gastos laang dayta. Imbes nga igatang ko iti cellphone, igulpik laangan nga igatang iti diaper ken gatas ti anak ta. Adamot dagitay nalalaka a cellphone, lakay? Gumatang ka. Tapno adamot pang kontakak ken ka, Nangruna no kas dyan agbiyahe ka. Saanin ko naktumit? Sana bale, taon time mati panagawit ko dito'y balay. Awan rumbang nga pagdanagam kanyak, bakit? Nasaysaya at matlaang adamot cellphone mo. Saan mat ngay daw-dawat? Ang magkasanon ngay no adda emergency. Iso amay mayat matlaang no gumatang ka. Adumat itan tinala ka cellphone? Sige. Mga alak to inton adda nawadwad a kwartak. Bakit? No mabinsan, husto laeng met nga oray awan day ta cellphone. Sulisog laeng amin day ta a cellphone anak ko. Ha? Ni, pagkunaan yung matasulisog ti cellphone, nanang? Wan ta sulisog iti chicks.
Ni nanang talaga. Kita man jay manugang damari Florida. Cellphone mo't ka, tinagam-amwan da iti kabit na. Apoon tinagsinaan da nga agasawa. Ah? Depende mat siguro daytan iti tao nga agaramat iti cellphone, nanang. Saan mat ngamin nga gusar iti cellphone kat may lawan? Ken may sa, nasingpat ti asawa. Amok adi nang tumaaramid ti pampanunutan yo. Nakasukat ka matlakay? Wen, agbiyahe a kita. Taiso pa'y ti mapasadaak. Padasak man ti agbiyahe iti rabi. Anya? Di kat awanan ti inanamno kasta lakay? Ay kat anya nga rod ngay. Agano sak ta sa anak mo't anagpadi, bakit? Ay na, di mo kumamat abuswan ti bagim lakay. Agina na kamat, sana puro trabaho. Masapo lang makaurnong taadagos, bakit? Tani, saan tayo nga ammo ti mapasama kadagiti sumarsaro nga aldaw? Ang lakay. Bakit? Masapol nga agkagatak. Tibirok ko iti aldaw, iso ti gastusan tayo para iti inaldaw. Ti matbirok ko iti rabi, iso ti idulin ko. Tapno at damat savings ta. Ay na, an-anwam ti ado akwartano agsakit kan tumatten, Freddy. Bye-bye anak ka din, bakit? Di ka madanagan, ta kompleto akmet iti vitamina. Kano talaga ajak ka ba lang tagbiyahe? Aginanaak tumatlaang. Agyaman na, Freddy, honey. Kamaudyanan na. Makadin na kamatlaangan iti agpat-pat na. Katun Di mat inbagakan ka nga amin akid dawam kat ipay ko. No, lakid di ka ba ilak? Sa wakas. Kukwa na ka ti asawam iti aldaw. Iso ako kwa kamat iti rabi, honey. Wana, ad-ado pa iti oras ko kan kangam iti asawak. Ngamin, agpasada ak iti aldaw. Agkita kami laang numapanak mangal daw iti balay. Impambar ko laang agpasada ak iti rabii nga uray saan met. Sana bali taitid ko mat ti masapulam ko maiti rabi. Dakdakkel pa'y ngam ti mapasadaam ko ma. Una, ba nagapagyamanak unay, honey? Una, tapno adda mayawat mo iti asawam. Kat saan nanto amadlaw nga adda gaya man aramidam amilagro. Kasano daytan, di kat awanan ti inanam, no kasta pati rabi kat agbibiyahe ka iti taksi baro. Kapilitan akasta ananang. Angam talaga akasta no kaya't mo aguminawa ti pamilyam. Ay kat agina nakalatamot Narigat met no abuswam ti bagim barok. Angam aguray ka. Kasla lumukluk magkamat. Saan amadlaw amapuypuyatan ka? Kasla pimintas paikit diti pamagim. Ay, kuha na nang. Ada nga ti mangibagbaga ahiyang ko kano ti agpuyat. Agbit vitamina ak ngamin nanang. Kompleto ak iti vitamina. Isu siguro ako nayo alumuklok magak. At to'y tinapasada ak iti nagmalam, bakit? Manungay da ito'y lakay? Ay, jak binilang, bakit? Sikan ti mang bilang. Jakon itid ti mapaspasada ak iti rabii. Ta isuday jayan ti savings na. Una, nga makailaslasin akmatlaang iti savings ta, iti matmatgedam iti aldaw. Iso nga oray di kan agpasada iti rabii. Tani, awanan inanam lakay. Napigsa ak pa'y bakit? Iso nga awan rumbeng nga pagdanagan. Napigsa ka pa'y ita, takaububing ang paylaang. Ang kasanunton, no maurnungan ka iti puyat kan banog. Adan tulat taal daw nga surrender ti bagim, Freddy. Unay lakid din ay ato'y asawak. Di ka kadi agdanag.
Kas makita mo't, napigsaak. Mayat ti pamagik. Sa anak tungag sakit, bakit? Agyaman na, tadakan hani. Na-receive mo ka dito in text ko, Ken? Wen. At iti pagpagatang mo akayat mo akanin. Agyaman na, hani. Imbang, tasaan ani bakit mo tinakabasa iti text ko? Saan? Tatunggal agawid I-silent ko ti cellphone ko. Kasano no ag-text when no umawag akan ka? Kasano amangag mo no kunam naka-silent mo ti cellphone mo? Siyempre, naka-vibrate. Apay, kapoy? Talaga awais ka, Freddy. Siyempre siyak pa iti ko nam. Ayun gayam, gimatang akon iti motorsiklom, Freddy. Wow! Agpaiso, honey? Wen, adto iti susi. Ha? Thank you so much, honey. Kamaudyanan na. Addan usarak nga umay dito'y dagos mo. Narigat nga min no ti taksya ka na yung titugot ko kahit. Ang mga no da makakita di taruar anakapark. Kat idanon da iti asawa. Awan anyaman na, honey. Kotse ko matigatangak. Ang kimurang amin ti budget. Jak pa'y nakasingir iti pautang ko. Isong sampay lang ti motorsiklo, wen? Wen, honey. May mayat madlaan da ito Tanala ka nga iluslusot ng runa no kasya traffic. O ala, umay ka tamapantay di kusina. Nangisagana ak iti pangrabyanta, honey. Aldawan, ngabdi ka pa'y mat nakarubuhat. Apay, di ka agbiyahe italakay? Saan pa'y bakit? Ipan ko pa'y man ijay shop ti taxi. Apay, ano tilugan mo? Medyo nalokay nga ti preno na. Kan adagon uni iti sirok. Iso ama-amakak amang ibiyahe. Kat ipan mo pa'y laang nga rod ijay shop Gusto matkit di, tapno makain na nakamat lakay. Wen, ipan kon to inton madamdama. Barang may isang bot aging ga inton malam. Tapno makapasada ak matlaang inton rabi. Hello, honey? Hello. Mga anyang oras kang aggaray, honey. Madamdama basit. Rush hour nga minita. Panagawid. Iso asigurado nga ado ti pasero. Apay ka di? Kasangay nga minti may sa ako, Marek. Agpaituludak ko mabiit ijay balay da, honey. Oo, sige. Awagan na kapaman ang makarubot ka. Ta itulod ka iti papanam, honey. Awagan kanto nga rod inton madamdama. Agdigo sa klabiit. Sige. Urayek ti awag mo, Joanna, honey, my love. Kumpat ka na imbag, tapatarayag iti kastauna iti motorsiklo, honey. Ay na, inayadam na ang Freddy. Di mo unay partakan tiyag pataray. Relax ka lang ka di, honey. Di ka agdanag, tanasanaya kon nga agmotor. Basic lang ang ito kanya. Wala, di mo matpaspasan, Di mo pa'y kayat? Tapno makadanon ka adagos iti papanam, honey. At dalugan na masabat na. Magpaigit ka, Freddy. Wen, danag mo na ya. Ha? Ha? Jack matan may turong ti manibela. Ay, turong tani ti rangkis. Nasaya at mata nakapuot kan. Dino tayan ko. Adda ka dito'y ospital, Freddy. Wen, malaki konti na pasamak. Anay ko. Nagsakit din. Pero apagik. Anay. Gungunam. Daita ti maal-ala ti babaero akasken ka. Apay anaaramid mo ti kastoy kanyak, Freddy.
Limad kayam alipliputan, nak. Ay ko, pakawanan na ko, Sylvia. Impay ko amin apamatagkan pa na nga sikasukan ka. Awan ti amo ka nagkurangakan ka. Ngam apay anaaramid mo tinang lipot kanya, Freddy. Apay! Sorry, bakit? Aglo na ka nagbasol ka. Basol ko ti amin. Sorry no nasulisog ak iti sa bali a babae. No saan anapasamak ti kastoy kan ka. Nalapit nga agtultulay pa ilaang ti panang lukluko yung kanya. Pakawanan nak ti Diyos. Ngam agyaman ak unay. Gaputa saanan anak kalasat dayjay adyoanay ti panaka-aksidenteo. Anya ti kayat mo asawan, Sylvia? Natayan ti kabit mo. Kat iniyawid dan ti bangkay na. Nalapit aday tuyan ti wagas ti Diyos. Tapno agsina kayo iti babayem. Kat may sardang matan ti panang liplipot yung kanyak. Sorry, bakit? Sorry, no nasuliso ka. Sabay ko, Tama pa kawan na. Sorry. Igarig. Nagbalbaliw akon. Sana na maulit, boy. Promise. Pakawanan na ka din na. Bakit? Pangasim. Ay ayatin ka. Unay-unay. Ay ayatan ka man. Iso apakawanan ka, Freddy. Nasakit tinaramid mo. Namruming bawlat tati asikan ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangawat iti naramid mo. Gamikarigatak, Freddy. Pilitak nga iwaks iti sakit tinakam ko. Ipagpagapok iti anak ta. Agyaman ak, bakit? Nagtanok ka nga agayat. Ikarigatak tigbimbag. Tapno masul ni takdag iti nagkurangak kada kayo iti anak ta, Sylvia. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagimbagak matlaeng, ngem saan akon anagsubli anagpasada. Inpamanihok iti sabali ti taksimi, ket ita, tultulungak langan ti asawak iti rinugyan na a negosyo. Pagyamanak matunay, gapo ta inikkan nakpay ti Diyos iti may kadwa abiyag, tapno siguro masulnitak ti nagkurangak iti pamilyak. Kat ita, agad-adal meten iti elementarya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Nagasat ka, gaputa pinakawan na kaadagos ti asawam. No sabali lang siguro, amangan no pinanawan, wenno sininaan nakan. Sapay kumatag balin nga adal daytoy kadagiti amin adumdumngag. Liklikan tayo ti agaramid iti saan anasayaat, tapno awan to ti pakadusaan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
Ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jakmat bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngem nasing petak a tao. Agisem-isem aklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging nga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planom ita, Winston, anak ko. Agsubli ka pa'y kadeja abroad. Pampanunutek pa'y nga rod, nanang. Napaadal mo matandag iti dua akakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mat siguro tapno asikaswamon ti bagim, anak ko. Ah? Anya ti kaya ti asawan, nanang? Dandan ni 40 ti tawen maun. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ninanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa. Ay kamangkita ka iti mabalin mo nga arman, anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na iti ayat, nanang. Saan sapay ang nagpakita ti ited ti apo para kanyak? Ay kakaanon to pa'y ngay, anak ko. Mapahanan ti tawan mo. Ay ka dumteng tulat ta siguro, ananang. No talagang awan, ay kat aklonen tayon ati panagbaak ko. Awan. Sige, tayo bagak kininanang ading ko. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena, nanang. Imbagam ko taagawid na mo dito'y balay. Saan da makaawid? Tada trabaho na, nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay, talaga akastaan, nanang. Ijay mo't nga roden lugar da bayaw Raymond dayan ti trabaho na. Kan may sa? Adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, hunmat kit di Ay, anya nga itimbagan ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis, mate. Kaya tiyo, tamapan tayo, nanang? Si kalatan ti mapan, anak ko. Do iti da ito'y akinabakit ko. Hay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mo lang ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay, narigat mat nga agpaiso, napilitan nyo ti agbiyahe. Nala, siyaklat tangaruden ti mapan. Tapno awan may ipagbaga ti kabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panangkablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga rod, manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino abanda ti kayat mo pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod, manong. Sige, ang awan samot tan bakante ijay. No kayat mo. Agkatugawtan. Ha? O sige, manong. Isun samot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga ruden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige, manong. Kat agyaman nakmanan. Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Winston. Ha? Asino mat nga iti nakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga, anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manakaw. Tagtagari ka din, nanang. Ibagak to, inton aklonen na kon. Tika di balasang anam-amaw, idinapan ka ijaayan daading mo Rowena. Ay, sus! Talaga chismosa da di akabsat ko, Awam matidakis na, anak
anak ko. Naistorya na laang mate. Ang lalai nga mahti agaram. Iti kasta, hadang tumatan manugang kau. Imbag lang akad waktu mo dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni Nanang nga talaga. Ay sos, di kang kapoy-kapoy anak kau. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga asawa kamatan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y mata. Iti agbalin nga apuko kan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya day ta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan adyak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapudno na. Papapanawan da kon dito'y. Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni Jabalay. Ijay kan ngagnaed. Ha? Saan nga taan nakababain kadagiti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpot dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad namanin nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka. Gaputan nobya kakit nga rod. Nanang, tatang, iso ni Joyce. Tinobyak. Agmano ak nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak tata. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryaan ti anak may. Pudnaw ti kuna ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mo. Banag a pudnaw mate. Agyaman ak nana. Saan lang ang napintas ni Joyce Nanang? Nasingpet pay. Kang ronani ti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arog no kasta, anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga aggal-gal kamot tan balasang kaw. Adama washing machine. Iso ti aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Saan nana? Basit lang matoy labaan. Mabiit lang daytoy. Wanagam kababain kan kabalasang kaw. Si kamot ti aglablaba kadagiti kawas may. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakiti ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang ang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan ko maakas ti panunutam? Ngamin, nobya na ka ti anak may. Iso nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo aya, Winston, anak ka. Ay ko, adamat basitan at tatang. Apay ka di? Anya ngay ti plano yo kan ni Joyce. Agkasar kayo tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti urnong ko tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasarmi? Ay na, saan mat amasapol nga ing grande ti kasaryaw. Uray jay simple lang ngamin tinapatag, agsimpa kayaw. Awan matkit di Ay, amom matin dagiti kakaroba tayaw. Nagatail dagiti dilad Basit laabanag ang makita ket ikandan adagos iti kaipapanan. Wen nga rod Iswano siyak lang ti masuraw. Nasaysaya at no agkasar kayaw. Uray simple lang akalay sa anak kao. Sige, takasaritak to ni Joyce may papaniti day taabanan, tatang. Nasapan sa unay ti kunam apa nagkasarta, Winston. Ne, apay? Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon.
Ngamno day ta kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ha? Ni, apay ngay mat? Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat day ta, saan ka di? Wen ngam kasanon no agsikog ka. Kut, agsikog aklatan Awan mat parikot iti day ta. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winston. Manipod dimtang ni Joyce itibiyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumitlaang day ta. Inspirado pa'y Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Salang aday ta. Dandani minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raud. Nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce, bakit? Ay wan. Siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talagaan nasingpat ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta. No kaano ti plano da panagkasar. Agurnong pa'y kano ni Winston lakay. Kurang pa'y kano nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan matamasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papel da. Tapno maibagamat tin alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na mata kasarita na ni Joyce. Urayan ta, no anya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Agpaiso? Wan. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti day ta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Ken nakarkaron tupay siguro, no ipas ngaymon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsakmat ti biyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro adata ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kan tupulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. At iti sweldo kita abulan, bakit? Mala, idulin mo. Agyamanak, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalaysa, Winston. Siyempre, Rombang laang asikati mangigam iti sweldok. Kan may sa, kasarlaang ti kurang kadata. Tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangidulin iti kwarta. Mabibiit ta makaurnong. Naimpenak namin. Sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso talaga anagasatak. Takasken katinted ti Diyos akabinulig ko iti biyag. Agawid akpay lang iji lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Ang inton ano nga iti panagsublem. Jak pa'y amo, nanang. Basta i-text kun tulatan kini Winston. Sige. Awagan mo no i-text mo tulatan nga ruden ni Winston. Nanang. Agan-anad ka, Wine. Sapay masikong ka. Nanang. Di kay madanagan. Kabailak ti bagik. Winston lakay, amangan numabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce, pangan ano may ti kwarta? Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta, para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pailaang iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay,
Kwa, saan ang mabalin lakay? Para iti umadanin a panaganak ko day chay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay saan Naka-reserve day jay para iti masakbayan ti anak ta. Agloon ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawidak ije lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ani? Kaawawit mo lang iti na panalawas Ita, agawid ka manan? Wan, ta mailiwak mat kininanang ko. Wan, masikog ka. Saan anasaya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang ti pa umayom ditoy? Saan ang mabalin ta makumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiag biyahe. Okay akla ang Winston. Bakitin ni nanang, dinan kabaulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalaangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan? Syaklatan. Sayang mat ti maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Daimbag man ta nakapasyar kayo anak ko. Wen ata saan kayo mat ngamin makabiyahe. Iso ada kamin ti imay nanang. Ay ba nagapakaragsak unay anak ko. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay kanayon nga agawid di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Wan, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mat. Angam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamdi na makayat. Sapay nagadayon sa ti lugar da. Anya kano aya nga minti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo ta itantan na pay laang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo ta urayan na pay ama ka anak santo agbiyahe. Amangan no matagtag ket aganak adi na oras. Narigatan. Madanaganak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Wano tin exam? Wen, angam out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Ni, apay nga tangay. Madanaganak nanang. Anya nga tano surutak lang ni Jay lugar da. Amom aya ti turturungam ijay. Kadi ka pa'y matnap-napan ijay lugar da. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Ni, ada tao anak ko. Ay, amang ano ni Joyce day tananang. Mabit lang. Umayan. Ay na, agyaman akta simangpot kan Joyce. Amom ka di nagdandanagakan ka. Manong aldaw adi ka makontak. Pasensya ka, Winston. Awan nga min signal ije lugar mi. Masapol ama ibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Winston. Dakil nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayak latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki ti impas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Wan nga ron. Isumatlagayam anarigatan na anang ipas ngay kankwana. Nagdakil mat ngamin. Wan nga ron, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a Junior? Makamukalatan, Winston. Adamin kan kapangit dang. Sige, Winston Junior nga rod ti ipanagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko, tagdaawaga. Ha? Asin ti awagan? Bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ka nagpasngayakon. Ay na, kurang daytoy. Nayunam pa'y, Joyce. Awanin nanang. Dayta na ang tiigam ko ang kwarta. Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang. Amangan no adda makangag kada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta.
Ang mga numaibalod ta, no agkapoy-kapoy ka. Wanan. Ala, agawit kayon. Ta siya kung ti makaamong agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Ha? Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siyak ti sigod nga asawa ni Joyce. Anya? Kayat mo asawan? Addan asawa ni Joyce? Wen, ket siyak ti ita. At daduang anak mi. Angam, di ka naman danagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwan. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Dahil tatipudno, bro. Ang kita ma, di mo unay ti agtalakan kwan. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu ngamin ti may sa ama kagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin asweldo kan kwana. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runayin to nagadaldan ton. Ang insugsugal na lang gayam ti kwartang ininted ko. Anya? Dahil tatipod no, bro. Diyak lang nga mo, no nagbalbaliwan. Naumaak nga minan iti kasdyang ugali na. Iso nga insin akon. Damag kong ay darumda ka no. Gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Ni, apay kasta tilangam, Winston. Kaslam akong ungat ka man. Taasino ko mati maragsakan iti inaramid mo? Winston. Apay ang naglimot ka kanyak. Apay adi mo impagpagaakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naglagayam. Winston. Di ka na ginadidiam mo. Nakasarita kong tisikot ng asawam. Kukwartaan naklaing gayam. Sana pud no dayta. No sana pud no dayta. Ayan narod ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan na. Winston. Pakawanan na kumano nagulbudak. Sorry. Pumanaw kan dito'y balay. Kun awan pulos ti alaem akagawaam. Agraman ti anak ko. Ibatem. Winston. Pugsaten tandaan yaman a relasyon ta. Lipaten na kon, kat lipaten kamatan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan kati amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti pakinakam. Amang sarangit ka na ito'y apandubok tibiyag ko. Sapay la kuma, tamalasadak da ito'y amapaspasarak ita, Diyos ko. Si kanti makam mo kanyak. Di mo ko maipalubos ako mapuyak. Di na kami kumabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga asawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, manong. Ay na, bay amon day ta nga asawa ading ko. Ada kayo matnganti na. Wen ang may mayatlatan no adamat asawa, manong. Ay na ading ko, awanan iti panunot ko ti mga asawa. Tilaangan anak ko, ti priority kitibiyag ko. Sapay adda ko maiyam-amok abalasang ken ka, manong. Ay kat iyam-amom lata, ading ko. Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng to lata. Basta siya, naragsaka kon. Ngamin, adda ti anak ko apang ibukbukak iti atensyon ken panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko.
Daytoy met ti pruweba wenno pamanaknak ko, asaan nga amin alalaki ket babaero ken manloloko. Ngamin, adamet dagiti babae alalakero ken manloloko. Isu a panagkunak ket patas laeng. No adda dagiti makuna a single mother, adda kami met a single father. Ita, dakkelen ti anak ko. Pinmusay metten dagiti dadakkel ko. Isu nga adda iti poder ti may kadua kabsat ko ni Tonton. Agad-adal daytoy kabayatan ti kaaddak ditoy ballasiw taaw. Daytoy man ti padas ko may papan ken ayat. Toy pagayam mo, Winston. Ken ka pagayam, Winston. Agyamanak itiing ka panang ibinglay iti kapadasam pagayam ko. Kunada ati ayat ket kaslamet laeng sugal. No nagayat ka ket inayat da kamet swerte ka. Ngem no nagayat ka ket inkalang da ka, malas mo. Angem saan na akayat asawan amapukawan kan itinamnama. Luktam latta ti pusom nga agayat manen. Anya ti ammom, amangan no iti may kadwa nga ayat mo ket isuntumeten ti makuna akagasat mo. Alakastan pagayam, Winston, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay a drama compilation, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Pagyamanan da kayo manan amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taitultuloy yulat ta timang suporta kada kami, tapno ad-adu pay a drama ti income isagot kada kayo. Aging gamanan intun sumaruno nga upload mi. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.